Кыһыммыт тыына сылаас буоллун, көмнөх хаара көмүскэл буоллун, чэбдик салгына эмтии турдун барыбытын. Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии саха телевизорыгар бэйэтин үлэтин саҕалыыр, үөрэ-көтө бары бииргэ уһуктабыт. Үтүө хасырданан күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү күҥҥүт үтүөтэ үксээтин, хасыҥҥы күҥҥүт саргылаах эрэ буоларгар баҕарабыт. Саҥа күн биэриини аһаҕас эфиргэ үлэбитин саҕалыыбыт. Ахсынньы отутус күнэ Күн хассын саргылаах саҥа дьылбыт буолар. Онон бары үөрэбит көтөбүт, баргытын кэлин иһэр хаҥа аһылынан эҕэрдэлиибит ис сүрэхпититтэн. Бу сылбытыгар биллэн турар биһиги махтанабыт, уонна кэлэр китэн чөһүр балтаһылтан күүтэбит. Бары кэрэни, түүнү, эйэни, уонутун санаа хоту барыта халаллан истин диэн этэбит. Истиҥ тылларгытын, эҕэрдэлэргитин биһиги нүөмэрбитигэр олох быыстала суох ыыта тураарын хаартыскалардаан биһи үөрэ-көтө кэпсиэхпит, сырдатыахпыт. Оттон күммүт дьылбыт туруга хайдаҕый билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска төрдүн 4, күнүһүн төрдүн 2, илин эҥэр төрдүн 9, күнүһүн төрдүн 7, Соҕуруу улуустарга 32, күнүһүн 31, Бүлүү бөлөх улуустарга төрдүн 1, күнүһүн төрдүн, Өлүөнэ алын тардыытынан төрдүн 4, күнүһүн төрдүн 2, Арҕаа улуустарга 37, 36, Халыман Дигир улуустарга 36, 35, Дьааҥыга төрдүн 3, төрдүн 1, Хотугулуу Арҕаа улуустарга төрдүн 5, күнүһүн төрдүн 2. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска төрдүн 1 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 766 миллиметргэ тэҥнэһэр күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан секүндэҕэ Биир-үс миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка 4 кыраадыс тымныы. Тыый, наһаа да үчүгэй күн, наһаа да үчүгэй сарсыарда үүммүт, бүгүҥҥү күммүт биһиэнэ хайаан даҕаны табыллыа, ситиһиилээх буолуо диэн санаанан салайтараҥҥыт, бүгүҥҥү сарсыарданы көрсөргүтүгэр баҕарабыт. Билигин өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын болҕойуҥ. Эпиргэ ассырдаҥ оннор көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө ассырны. Республикаҕа үүтү, оту иҥэмтиэлээх сүөһү эбии аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ ааспыт сыл кытар тэҥнээтэххэ көрдөрүү үчүгэй. Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Сергей Местников иһитиннэрбитинэн, бу сылга үүт соҕотуопката биэһэн тоҕустан 63 тыһыынча туоннаҕа диэри үрдээбит, онтон иҥэмтиэлээх сүөһү эбии аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ биэс сыл иһигэр ситиһиллибэтэх үрдүк көрдөрүү туруоруллубут. Бу сайын сорох оройуоннарга күн-дьыл туруга мөлтөх да буоллар, оҕуруот аһылыгын үүннэриигэ от соҕотуопкатыгар аграрийдар былааны таһынан үлэлээтилэр. Саҥа дьылы көрсө Мэҥэ Хаҥалас улууһун Аллараа Бэстээҕин олохтоохторо олус үчүгэй бэлэҕи туттулар. Бөһүөлэккэ учаастактааҕы балыыһа саҥа биэгэ арылынна. Саҥа балыыһа поликлиниканы уонна балыыһаны түмтэ. Манна көрдөрөргө, эмтэнэргэ сөптөөх усулуобуйа тэриллибит. Аныгы оборудование, табыгастаах кабинеттэр, палааталар, хаачыстыбалаах медицинскэй көмөнү оҥорууга туһуланаллар. Олохтоохтор билигин Дьокуускайга айаннаабакка эрэ миэстэтигэр эмтэниэххэ, көрдөрүөххэ сөп буолла дииллэр. Бэлиэ күн Ил Дархан Айсен Николаев кыттыан ылла. Саҥа дьыллаах өрөбүллэргэ киин куорат поликлиникалара анал графигынан үлэлиэхтэрэ. Ол курдук ахсынньы 31 күнтэн тохсунньу 11-гэр диэри күн ахсын өрөбүлэ суох үлэлиэхтэрэ. Участковай терапевтар, оҕо быраастара, уопсай практика быраастара сарсыарда тоҕустан күнүс түөрт аҥаарга диэри нэһилиэнньэ кытары үлэлиэхтэрэ. Бу бириэмэҕэ бырааһы дьиэҕэ ыҥыран көрдөрүөххэ сөп. Маннык дьаһал ыарыһахтар медицина көмөтүн тутатына уһаппакка ылалларыгар төһүү буолуо. Бу өрөбүллэргэ сэрэх буолуохха наада ОРВИ-ттан. ОРВИ түгэнигэр күн аайы биһи поликлиникабытыгар дьүһүнэ быраас үлэлииллэр. Өрөбүллэргэ ордук арыгы кутталлаах, билигин улахан тымныыларга сэрэх буолуохха наада. Тоҕо диэтэххэ, үлүйүү суоһаана баар. Ис-үөс ыарыылаах дьон ордук сэрэниэхтэрин наада. Арыгы куттала суох өлүүтэ суох, ити сымыйа. Сүрэх ыарыылаах дьоннорго ордук кутталлаах. Онон бу өрөбүллэри үчүгэйдик атаарын, доруобуйаҕытын харыстаан. Ороһуоспа түүн Дьокуускай куоракка суол хамсааһынын схемата уларыйыы ол курдук тохсунньу алта күнүгэр киэһэ уон чаастан тохсунньу сэттэ күнүн түүн түөрт чааһыгар диэри Аржаков, Киров, Тургенев, Ушаков аатынан уулуссалар быстах кэми сабыллыахтара. Хааччахтааһын киин храмнар чугас эҥэригэр үлэлиэ. Маны сибээстээн суол транспорт сулууспатын үлэһиттэрэ суоппардары айаҥҥытын эрдэттэн планныргытыгар ыҥыраллар. Чурапчы улууһугар сыл түмүктүүр тэрээһиҥҥэ бастыҥ көрдөрүүлээх, үгүс тиһилээх биир дойдулаахтарын чиэстээтилэр. Ааһан эрэр 2025 сылга олох-дьаһах бары эйгэтигэр үгүс үлэ ыытылынна. Улуус бу сылга демография уонна дьиэ кэргэн бэлиитикэтигэр 10 миллион суумалаах граны олоххо киллэрэн, ыал саргыда бырайыагы ситиһиилээхтик үлэлэттэ. Маны тэҥэ тыа хаһаайыстыбатыгар гаастааһыҥҥа, хаарбах дьиэттэн көһүү программатыгар, онтон да атын хайысхаларга өрөспүүбүлүкэҕэ инники күөҥҥэ сылдьара бэлиэтэнэр. Сылы түмүктүүр тэрээһиҥҥэ хас биирдии эйгэттэн бастыҥнары чиэстээтилэр. Манна улуус 17 нэһилиэгиттэн бастыҥынан арыылаах тыа сирин түөлбэтэ ааттанна. Үүнэр 2026 сыл олохтоох бэйэҥ оҥорон таһаарыытын сылынан биллэрилиннэ. Ырлаах нэһилиэгин ситиһиилэрэ диэн быйылгааҥҥыга биһиги үүтпүт былаанын 132% толороммут, улууска эмиэ бастакы миэстэни ылбыппыт. Ону таһынан грантовай конкурстарга кыттаммыт, улуус иһигэр төрдүс миэстэни ылбыппыт. Ол таһынан өссө биһиги үлэһиттэрбит сайыҥҥы от бэлэмнээһинигэр күүстээхтик үлэлээннэр эмиэ 1200-тэн тахха тонна оту бэлэмнээбиттэрэ. Уонна биһиги дьиэ кэргэннэрбит эдэр ыаллар, саастаах, аҕам саастаах ыалларбыт эмиэ улуус иһигэр бочуоттаах ааттарын сүгэннэр бу биһигини кыайыыга аҕаллылар. Бу чааска тахсыахтаах онуммут итинник аныгы сипииргэ көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл сэргэх үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, оттон үүнэр сылбыт биһиэхэ хас биирдии киһиэхэ дьиэ кэргэҥҥэ элбэх үтүө сонун аҕаллын уонна спорт эйгэтигэр Сахабыт сиригэр дьэ үгүс ситиһиилэрдээх, олох киэҥ түһүлгэлэрдээх тэрээһиннэр буолуохтара. Билигин спорт сонуннарын Баһылай Посельскай сырдатар. Өбүгэлэрбит төрүт оонньуулара мас тардыһыыта аныгы сайдыылаах үйэ күрэһигэр кубулуйда, киэҥ Россия ылынна, аан дойду таһымыгар таҕыста, омуктар улаханнык биһирээтилэр. Континеннар аан дойду чемпионаттара, норуоттар рекордаларына турнирдар ыытыллаллар, Сахабыт сирин күүстээх мадьынылара аан дойду түһүлгэлэриттэн кыһыл, үрүҥ көмүс, боруонса мэтээллэри аҕалтыыллар. Ааспыт нэдиэлэҕэ мас тардыһыытыгар Россия 21 чемпионатын 2026 сыл кулун тутар 20-23 күннэригэр Нерюнгри куоракка ыытар докумуон ылылынна. Сөбүлэһиигэ Бүтүн Россиятааҕы мас тардыһыытын федерациятын президенэ Михаил Гуляев уонна Нерюнгри оройуонун баһылыга Роман Шегельняк илии баттаатылар. Бу 21 чемпионат биһи өрөспүүбүлүкэтигэр ааманы ыытыллар. Онотон чемпионат бу Нюрюнгригэ ыытарга быһаардыбыт. Тойоха бу биэтинэн спортивный үчүгэй спортивный объектардаах, иккис өттүнэн буоллаҕына бу мас тардыһыытын төрүттээбит төрүт Россияҕа таһаарыыга улахан үлэни-хамнаһы ыыппыт уонна биһиги коллегабыт бэйэтэ күрэхтэспит Россия бастакы чемпионнарыттан биирдэстэрэ Николай Александрович Колотков буолар уонна аан дойду элбэх төгүллээх чемпиона Татьяна Григор эмиэ Нюрнгри олохтооҕо. Нюрнгриттэн ити кэмҥэ мас тардыыта күүскэ тахсыбыта. Я считаю, что Мы возвращаем популярность этого вида спорта в Южную Якутию, землю, откуда вышли многие знаменитые чемпионы, знаменитые не только в пределах нашей республики, но и на всю страну. Поэтому сегодня у меня вообще есть большое желание вот, вернуть на Нерюнгринскую землю большие значимые чемпионаты, турниры, спортивные турниры, для того, чтобы заниматься спортом было опять престижно. Будет, конечно, много людей, я уверен, что со всей России у нас сегодня есть будем предлагать им экскурсии на промышленные предприятия, да, Нерюнгринский угольный разрез, есть что показать это. Чемпионакка сахаларын сирин аатырдыбыт мадьынылар эр дьоҥҥо Николай Колоско, дьахталларга Татьяна Григор бириистэри муҥутуур кыайыылаахтарга туруоруллуохтара. 125 киилэҕэ Анатолий Баишев, 105 киилэҕэ Дмитрий Попов, 90 киилэҕэ Павел Черноградскай, 65 киилэҕэ Дмитрий Савин, дьахталларга 85 киилэттэн үөһэ ыйааһыҥҥа Татьяна Баишева, 65 киилэҕэ Ирина Северюк, 55 киилэҕэ Наталья Черноградская бириистэрин Россия чемпионнара ылыахтара. Норуот тапталынан туһанар Дыгын оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕар уонна бириистээх миэстэлэргэ тиксибит боотурдарга бириистэр кээмэйдэрэ улаатан, үрдээн иһэллэр. Дьокуускай куорат физическэй культура уонна спорка управлениетын начальнига Эдуард Ефимов уонна СТК 2023 тутуу тэрилтэтин генеральнай дириэктэрэ Анатолий Заболоцкай. кэлэр сайын Дыгын оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕар квартира туттаралларын туһунан суруналыыстарга брифинг оҥорон кэпсээтилэр. Санаабыт диэн бу төрөөбүт төрүт көрүннэрбит хайдыылара биһиги норуоппут культурата уонна боотурдара күүстээх уолаттара бу ыһыах нөҥүө атын омуктарга тиэрдээһин уонна биһиги өбүгэлэрбит аҕалбыт хас эмэ үйэни муҥутаан аҕалбыт көрүҥнэрин сайыннарыахтаахпыт уонна эдэр ыччаппыты тиэрдиэхтээхпит диэн сыал-сорук буолар. Уонна ити уолаттарбытын өйдөөн биһиги спонсордарбыт Алексей Семенович, Анатолий Прокопьевич курдук спонсордар көстөн иһэллэриттэн уонна кинилэр кырдьык ис сүрэхтэриттэн бу төрүт тылбыт, культурабыт, көрүҥмүт, да, көрүммүт, быһыыбыт-таһаабыт осунан ис олохпут, турукпут үчүгэй буолан иһэриттэн үөрэбит. Эдэр уолаттар спортка талаһалларын гына чөл олоххо игин хайааннар маннык мотивация буоларын гына кинилэргэ тэнник курдук сыл хорук. Тэрилтэбит 11 сыл үллүү дьабыт именно тутуу эйгэтигэр госконтрактор даҕаны долевой строительствоны да дьарыгырабыт национальный многоборьебытын көрөбүт бары тэрилтэнэн хайыыбыт интэриэһиргээн көрөбүт. Онон эһиил Дыгын оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа биир хостоох квартиранан уонна 3 мөлүйүөн солкуобайынан наҕараадаланыаҕа. Иккис үһүс миэстэлэммиттэр эмиэ мөлүйүөннүү солкуобайы ылыахтара. Хас биирдии киһиттэн эмиэ бу күннэргэ бэйэтигэр түмүк курдук оҥостон, бу сыл туох миэхэ түөнэ аҕаллай диэн холобура ханыыр буолуохтаах. Оннук де. Отон оннук эрэ буолуохтун диэбит сөп. Онтон Саха телевидениетыгар бу Тооку оҕо каналын хас биирдии биһи көрөөччүлэрбит оҕолоро сөбүлээн таптаан көрөллөр уонна дьэ бу Хаҥа дьылы быйылгы Хаҥа дьылы көрсө Тооку уонна Чысхаан диэн саҥа ойулук Сахабыт сирин бары кинотеатрдарыгар сүрэхтэннэ Саха сиригэр эрэ буолбакка дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москваҕа, Калининградка диэ олус үрдүк таһымнаахтык ааста, кырачаан көрөөччүлэрбит астыктык сыаналаатылар диэн бэлиэтиибит. Уонна то бу премьераттан эһиги хаарыскалары көрөҕүт. Ата Сахабыт сиригэр эмиэ Тооку уонна Чысхан ойуулук көстө турар. Эһиги тиийэн кинотеатрдарга көрүҥ. Ну, сынньалаҥҥытын туһалаахтык атаарыҥ. Оҕолор билигин аһа сынньалаҥнарын кэмигэр көрүөхтэрин сөп. Кытаатын Синема Центр Лена кинотеатрдарыгар Дьокуускайга. Үтүө сардан күндү көрөөччүлэрбит барыта кэрэ буоллун эһиги олоххутугар кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит. Саҥа күн биэриигэ биһиги биир дойдулаахтарбытын, дьэ уонна республикабыт араас улуустарынан тилийэ көтөбүт. Ол курдук Бүлүү улууһугар сүрбэттэн тахса оскуола иннинээҕи саастаах оҕо тэрилтэтэ үлэлиир. Манна барыта 2000 кэриҥэ оҕо сылдьар, сайдар, дьарыктанар. Онтон Бүлүү куоратыгар Куобахчаан уһуйаан 58 сыл устата оҕо аймаҕы көрөн, истэн, сайыннаран улаатыннарда. Уһуйаан айымньылаах үлэтин таһынан үгүс үтүө үгэстэрдээх уонна тун саҥа дьыллааҕы харыйа уотун уматтылар көрүөххэ. Кырачааннары сайыннарар, билиигэ-көрүүгэ сирдиир Куобахчаан уһуйаан Бүлүү куоратыгар үлэтин саҕалаабыта үйэ аҥарыттан орто. Бу кэм устата субумантан оҕо саас биһигиттэн үгүс элбэх Бүлүү куорат ыччата улаатан, сайдан тахсан, күн бүгүн олох бары эйгэтигэр ситиилээхтик үлэлиир. Ол курдук үүнэр көлүөнэни иитиигэ-үөрэтиигэ уһуйаан биир сүрүн хайысхатынан оҕо толкуйдуур дьоҕурун сайыннарыы буолар. Проект быһыытынан оҕолор конструированиенан, робототехниканан утумнаахтык дьарыктанан кэккэ ситиһиилээхтэр. Бу хайысхаҕа аналлаах туһунан кабинеттаахпыт. Иитээччи Егорова Гульмира Даниловна баҕалаах оҕолору куруһуокка дьарыктыыр. Москва, Казань, Екатеринбург курдук улахан куораттарга тиийэ кыттан үрдүк ситиһиилэрдээхтэр. Конструированиеҕа Лёга конструкторы таһынан Йохокуб диэн 3D моделлары оҥорор картоннай конструкторы туһанабыт. Оҕолор плоскай детальтан бастаан кубтары, призмалары оҥорон баран, онтон араас фигуралары оҥороллор. Всероссийскай күрэххэ Саха сириттэн бэйэбит эрэ кыттан ситиһиилэммиппит. Кыра эрдэхтэриттэн наукаҕа интэриэстэрин көбүтээри 2016 сылтан Наураш в стране Наурандии диэн цифровой лабораторияны үлэлэтэбит. Бу лаборатория физика көстүүлэрин үөрэтэр аҕыс модуллаах. Ону таһынан хас да детсады кытта научнай театр диэн проекка үлэлэһэбит. Куобахчааҥҥа оҕо эргиччи сайдыылаах буоларыгар билиҥҥи ирдэбилгэ олоҕуран иитэр, үөрэтэр үлэ айымньылаахтык барар. Ону сэргэ детсад үгүс үтүө үгэстэрдээх, биир оннук тэрээһининэн Саҥа дьыллааҕы харыйа уотун уматыы буолар. Манна остуоруйа эйгэлээх Саҥа дьыллааҕы утренник иитиллээччилэргэ өрүү күүтүүлээх буолар. Хампа күөх халыйа, Бөө-мичээ ылаа туой бу маннык күн аайы симэнэ этин дуо, тымныыттан куйаастан чахыйай тугуй дии, халыйа эн баалгын, эн көхкүн дьон сэйгии. Возле елки Новый год, водим, водим хоровод. Елочка красавица, детям очень нравится. Вот она какая, стройная, большая. Ватный снег внизу лежит, наверху звезда блестит, а на ветке шарики, пестрые фонарики, птички, рыбки, флаги из цветной бумаги. Харыйа уотун уматар тэрээһиммит быйыл бэһис сылын ыытылынна, анал сценарийынан барар оҕолорго ордук үөрүүнү, долгуйууну аҕалар. Оҕолорбут саамай күүтэр-кэтэһэр дьиктилээх бырааһынньыктары киэргэтээри эрдэттэн бэлэмнэнэбит, үлэһиттэрбит Андрей Степанович, Александр Андреевич бытархан тымныыны аахсыбакка оҕолору үөрдээри хаар мунньан араас фигуралары оҥороллор, иитээччилэри киэргэтэллэр, кырааскалыыллар. Төрөппүттэргэ группаларга киирэр ааннарын киэргэтиигэ конкурс биллэрэбит, Онон детсад тиэргэнэ бүтүннүү киэргэйэн, оҕолорго саҥа дьыллааҕы настроение үөскэтэр. 2025 сылга республикаҕа да, Бүлүү улууһугар да оскуола иннинээҕи саастаах оҕону иитэр-үөрэтэр уһуйааннар тэриллибиттэрэ 105 сылын туолла. Түгэнинэн туһанан биир идэлээхтэрбитин бу бэлиэ даатаннан кэлэн иһэр Саҥа дьылынан ититик истиҥ эҕэрдэлиибит. Куобахчааҥҥа күн бүгүн түөрт бөлөҕүнэн сэттэ уонтан тахса оҕо аймах ойор күннээх оҕо сааһын атаарар, күнтэн күн саҥаны билэн, үүнэн, сайдан иһэр. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан күндү доҕоттор, хас биирдигитигэр үөрүүнү эрэ биһиги баҕарабыт. Онтон дьэ хас биирдии киһи бу сыл түмүктүүрүгэр билигин социальнай ситимнэргэ көрөбүт дии. Олох үтүө түмүктэри оҥороллор. Холобура кылгас кээмэйдээх видеолары усталлар, хаартысканан, холобура ыйдарынан тохсунньуга, олунньуга, кулун тутарга дии Көрүөххэ астык, онтон кэлэр сылгы түмүктэрэ өссө таһаарыылаах уонна өссө элбэх бу холобура социальнай ситимнэргэ баппат элбэх буоларыгар баҕарабыт. Оттон билигин Чурапчыга, Чурапчыга бу бастыҥ спортсменнары чиэстээбит Тер ол курдук биир бастыҥнары чиэстиир Иван Кандинскай аатынан сынньалаҥ киинигэр буолан ааста көрүөххэ. Чурапчы нэһилиэгин Иван Кандинскай аатынан сынньалаҥ киинигэр ааһан эрэр 2025 сыл үтүө түмүктэрин бэлиэтиир дьоро күҥҥэ үгүс киһи тоҕуоруһумунна. Ол курдук араас эйгэҕэ сыл бастыҥнарын чиэстээтилэр, ону тэҥэ нэһилиэккэ сылын ахсын ыытыллар холбоһуктаах тэрилтэлэр икки ардыларыгар ыытыллар күрэх түмүгүн эмиэ бу киэһэ биллэрдилэр. Кыайыылаахтар араас суумалаах сертификаттарынан наҕараадаланнылар. Биһиги Үрдэл холбоһуктаах команда бу комплекснай спартакиада тэриллиэҕиттэн, ол эбэтэр 2003 сылтан бииргэ түмсэн ситиһиилээхтик, таһаарыылаахтык үлэлиибит диэххэ сөп. Уже бу иккис һырыыбыт бастаан турарбыт. Бу күрэхпит биһиэнэ буоллаҕына сылын ахсын буолар. Ол курдук оттон быйыл үһүс буоллубут, былырыын иккис буолбуппут, ол эмиэ иккис буолбуппут, ол бастаабыппыт. Оттон постоянно сылын ахсын үс иһэр олоробут. Уонна оттон мин бу күрэхтии туһунан этэр буоллахпына сүрдээх үчүгэй туох тэрээһин. Бу манан оттон аҥардас эдэр ыччат эрэ буолбакка дьаастар эмиэ дьарыктаналлар. То сүүрүү буолун үс көрүҥүнэн арахсар. Спорт, культура уонна благоустройство. Бу сыл Чурапчы нэһилиэгэр үгүс элбэх кыайыыны-хотууну тосхойдо. Олортон биирдэстэринэн «Формирование комфортной городской среды» диэн федеральнай программаҕа хапсан, 5 мөлүйүөн солкуобайдаах үбү ылары ситиһиилэрэ буолла. Российскай конкурска кыайаммыт 5 мөлүйүөннээх «Формирование комфортной городской среды» программаҕа үп-харчы ылары ситистибит. Ити үлэ-хамнас биһиэхэ 26-27 сыллардаахха набережнай тутуллан үлэҕэ киириэҕэ. Ону таһынан биһиги Егор Афанасьевич Борисов аатынан уулуссаны асфальлааһын үлэтин түмүктээтибит. Гаастааһын үлэтэ биһиги Чурапчыбыт нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ тыс товары гааска холбоннубут. Уонна өссө тутууларга этэр буоллахпытына биһиги Кыталык десаппыт таас варианынан 75 миэстэлээх эмиэ тутуута саҕаланна. Оттон үүнэр 2026 сыл нэһилиэккэ тупсаран оҥоруу сылынан биллэрилиннэ. Онон өссө да үгүс үлэ дьон олоҕун уйгутун тупсарыыга туһуланан ыытыллыаҕа. Анна Семенова, Нарьяна Бурцева, Альберт Пудов, Саҥа күн, Чурапчы. Наһаа үчүгэй диэти курдук сыл бастыҥнарын чиэстээбиттэр, оннуттан хас биирдии киһи ханньык туу хара кыра да буоллар кыайыы-хотуу өссө инигиэ кынаттыырыгар баҕарабыт. Оннук ээ. Ото илиҥҥи халандаарынан кыһыл өҥнөөх ат сыла кэлэн иһэр, ылгы биллэн турар кини көҥүлү өһөбүлүүр уонна күүстээх буоларынан кэлэр сылбыт ото биллэн турар интэриэһинэй буолуо диэн биһиги этэбит. Онтон Мэҥэ Хаҥалас Майаттан төрүттээх Елизавета Попова бу ат фарфоровай статуэткаларын уонна остуоруйа дьоруойдарын мунньар эбит. Ол туһунан дьэ көрүөххэйиҥ Дая Барашкова сюжетыгар. Дьөһөгөй айыы таҥаралаах ат барахсан саха киһитигэр олус чугас буоллаҕа. Мин ат сылыгар төрөөбүт буоламмын дуу, бу кыыллары олус таптыыбын диэн Мэҥэ Хаҥалас Майа сэлиэнньэтиттэн төрүттээх Елизавета Попова киэҥ коллекциятын билиһиннэрдэ. Уопсайа 71 фарфортан оҥоһуллубут араас быһыылаах-таһаалаах тас дойдулартан кытары кэлбит аттар дьиэтин иһин киэргэтэллэр. Аан маҥнайгы фарфоровай атын Дьокуускайга автовокзал оройуонуттан атыыласпытын истиҥник ахтар. Туохха тысяча мелочей бурку здание эрдэҕинэ икки тыһыынча манна куоракка операция ыйдан оҥостон киирэр курдук дьэ хаччылынан үптэрэн киирбит моччуларга үс тыһыынча диэн улахан этиллибине. Онно кэлэн бараммын автовокзалга темах космар этон хаһайсына тысяча мелочейге киирдим онно арай көрдөхпүнэ наһаа үчүгэй ат турар. Ол атым бу баар. Бу турар. Бу аты буоллаана мин ылыахпын наһаа баҕарабын только ол дьиэ эмтэнэ кэлбит хаччым барыта барыахтаах чоҕуна. Ону чэ төттөрү таары кэллим бардым аҕай киирдим таҕыстым аҕай тахсан бараммын төттөрү киирдим. Решительно киирдим да ыллым. Ээ чыттан ылар буолта балыга киирдэхтэн туох хаччы миэхэ туох наада диэбит курдук ананным. Онно чэ ыллым. Дома тиийбиппэр буолла соһуйдулар мама диэдилэр эбитэ. Онтон хайдах да манталата хайдах олох хараҕым сырдаан барбыта. Бу мантыгабын саныы-хадыбын, үөрэбин, саныы-хадыбын хайыбын, оннуттан дьэ онто ото дьэ аттарбын мунньан барбытым. Хаамай хөбүлээн мунньар статуэткаларым ЛФЗ оҥоһуктара. Аан бастаан императорский фарфоровый завод диэн этэ биллэн турар. Императорскай резиденциялары бартын улахан маннык оҥоһуктар вазаларын, иһиттэрин, хомосторун кини оҥорор. Кинилэри билинэллэр. Вот ол фарфоровый завод миэхэҕэ оҥоһуктар баардыт сүрдээн киэн туттабын, онно охто хаттыыбын, онтон хомуйа хаттыыбын, уонна бу дьэ кэнники хака хиригэр, бэйбитигэр наһаа үчүгэй дик оҥорор буоллулар. Холобура чанаар бу улуустар оҥороллор. Бу бэйэм төрөөбүт улууһум Мэҥэ Хаҥалас. Манчаары 200 сыл ыраатта. Индивидуальный хакаана кытайга оҥотторон аҕалбыта. Ону буола була ыалдьыттарыгар, арыйан улахан виптарга бэлэхтиирэ. Ону би миэхэ тиксибитэ. Бу музейдарбар биэрбиттэригэр буолан бу музейдар миэхэ тоҕо түгиһиннэрбиттэр дитэхэн бу туга быстыбыт эбит. Батыйата. Онон кэлэн турар, онон миэхэ туох буолуоҕай батыйаламматын, а так бэйэтэ манчаарым мөссүөнэ баар. Уонна бу Оҕолор этэппитин курдук онно манна бардахтарына бу Черногорияттан кэлбитэ, ити Болгарияттан кэлбит, ити Кытайтан олорор диэбит курдуктар элбэхтэр. Манна буоллаҕына биир хаамай эмиэ тохтуур сылгым бу баар. Олох сахалыы дии. Сахата бу дьиҥнээхтик барбаллан турар үөр сылгытыттан тахан бу иһиллиэҕэй турар көрөстө. Кукуга сатахтаах, түүлээх, уһун түүлээх Ол фарфорга онну кытта биэрбиттэр. Наһаа үчүгэй бу көмүөл оҥоһууга. Маннааҕы биһи бэйэбит кэннэрбит. Ол курдук бэйэбит сахабыт сиригэр оҥорбут арааһынай көмүөл, 21 век оҥоһуктар элбэхтэр. Бааллар барыл онно таһаарбыт кэмнэригэр батын ыла сатыыбын, баар оҥоро сатыыбын. Ол биһигэр Германияттан бу кыра кыһым сакаастаан ылбыта. Билиҥҥи үйэ буолан Германия курдук иттэ хакаастаан ылбыта. Бу үлүгэр нежнайын дьэ бу кинилэр аттар алыбы чахчы дьэ бу биһи аппытын хороонун көрүнэрэ дьэ бу кинилэр биэлэрэ маннык тонкай наһаа үчүгэй оҥоһуулаах олох изящный баайы быһыылаах таһыылаах аттар. Онтон бу сааһырбыт да киһиэхэҕэ Баҕа санаата элбэх. Оттон Дьөһөгөй сылынан буолла тэн специально тугу статуэтка ыллым да диэбитин уох ол гынан баран мин саха киһитэ, саха дьахтара үйэтигэр биирдэ үчүгэй качестволаах туохнан кыбытыгынан ат симэҕин оҥоруохтаах диэн өйдөбүлгэ ханан эрэ аахахан эрэ ааҕан ылбыппын быһыылаах. Ол онно олоҕураммын дьэ быйыл саҕалааммын тиктим. Бары көрөөччүлэри үлэһит бу НВК үлэһиттэрин саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Саҥа кэлбит 26 сылынан ат сыла буоларын быһыытынан мин олох сүгүрүйэр кыылым. Онон буоллана ат сылын иһэхэҕэ уонна барыбытыгар саха дьонугар хобугурдук аттык туга эйгэтэ биһигини өрүү арчылыы сырыттын, көмүскүү сырыттын. Онон былаана барыгытыгар дьолу соргун баҕарабын. Ат курдук көмүскэллээх буоллахпытына биһи өлбөт-сүппэт айылгылаахпыт. Дьэ, наһаа үчүгэй дьэ, Дьулус. Онон дьэ кэлэн иһэр сылбытыгар олох эрэнэбит. Чаҕылхай сыл буолуохтаах, хайдынык да өттүнэн туох да диэтиннэр билин токуттууллар гиннэрдигэр дии холобура ыарахаттар кэлиэхтэрэ кытаатын биллэн турар оннооҕу буолуоҕу тулуйбуппут, тулуйуохпут даҕаны ааһыахпыт даҕаны онон олох ханаабытын илиибитин ыһыктыбаппыт, ханаабытын түһэрбэппит. Үтүө сарданан хасырдаҥ оһоннары салгыыбын. Ахсынньы 29 күнүттэн Хатас Павловска хайысханан кыһыҥҥы өрүс суолугар тимир көлөйүгүн 4 тоннаҕа диэри үрдэттилэр. Бу туһунан Саха Республикатын транспорт министерствота иһитиннэрэр. Маннык дьаһал муус халыҥын мэрэйдээһинин кэннэ ылылынна, куттал суох буолуутун хааччыйар туһугар суол кэрчигэр суукканы эргиччи ыйааһыны хонтуруоллуур камералар үлэлииллэр. Суоппардары суол бэлиэлэрин 70 метр дистанцияны тутуһары ыҥыраллар. Ааһан эрэ 225 сылы туһанааччылар иэһэ суох түмүктүүллэрин туһугар Саха Республикатын олорор дьиэ-уот хомунаалынай хаһаайыстыбата Саҥа дьылы көрсө аахсыйаны биллэрбит. Ол курдук 225 сыл ахсынньы аҕыс күнүттэн 31 күнүгэр диэри мунньуллубут пенияттан босхолонор кыах биэрэр. Бу аахсыйа тэрилтэ сайтыгар личный кабинет нөҥүө эбэтэр мобильнай сыһыарыытыгар eякутия.ру порталга объединенный платежный документ сервиһинэн Ону тэҥэ тустаах Коммунтеплосбыт филиалын учаастактарын кассатынан төлөммүт төлөбүрдэргэ туһаныллар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет 16 нүөмэрдээх дьиэ кэргэннээх устудьуоннар уопсайдааҕы дьиэлэригэр оҕолор кылгас кэмҥэ сылдьар бөлөхтөрүн арыйдылар. Ханатан эттэххэ, быйыл алтынньы ыйыгар 9-1 нүөмэрдээх корпуска бастакы хос үлэтин саҕалаабыта. Бырайыак судаарыстыба субсидиятынан уонна Россия Федерациятын наукаҕа уонна үрдүк үөрэх министиэристибэтин өйөбүлүнэн олоххо киирбитэ. Билигин уопсайдааҕы дьиэлэргэ 900-тэн тахса устудьуон дьиэ кэргэн олорор, онтон 16 нүөмэрдээх корпуска бэйэтигэр 47. Ааспыт сылы кытта тэҥнээтэххэ, ахсаан 200 кэриҥ үрдээтэ. Билигин хоско айар үлэҕэ аналлаах зоналардаах уонна сайыннарар оонньуулардаах сайдыы эйгэтэ оҥоһулунна. Арыйбыт хоспут детсад буолбатах. Туох оҕолор күнүскү бириэмэҕэ бээлэрэ сылдьаннар бэйэлэрин кытта оонньоон били маннык көрөр кыра хос буолар. Онон тугу баҕарыахпыный кэлэ сыл барыта үчүгэй оҥордун, барыта этэҥҥэ буоллун уонна хаамай үрүннээн бу оҕолорбут устудьуоннарбыт оҕолоро условияларыгар эмиэ улаханнык кыһаллан кинилэргэ бары сырдык сырдык хаҥа дьыл буоллун диэн улаханы үөрэн турабын. Ааһан эрэр сыл бүтэһик күннэригэр Бэрдьигэстээххэ охчуттар бастыҥнарын быһаардылар. Бэргэн ытыы комплеһыгар оҕунан ытыыга республика чемпионата 200-тэн тахса спортсмен түмтэ. Классическай, блочнай уонна сыала суох оҕунан ытыыга кыһыҥҥы программаннан 18 метраҕа ыттылар. Биир бастыҥ көрдөрүүнү Владимир Ким көрдөрдө, кини 587 очкону ылан аан дойду маастарын нуорматын ыытта. Манна бу Сунтаар спортсмена 47 уоҥҥа уонна 19 очколарга оноҕоһун түһэртээтэ. Олохтоохтор горнай спортсменнара хамаанданан тыыга эр дьон үрүҥ көмүс мэтээл ыллар, блочнай окко кэрэ аҥардар олус тыҥааһыннаах ытыыларга бэйэлэрин көрдөрөн боруонса мэтээли мүччү туппатылар. Быйыл биһиэхэ чемпионаппытыгар биэс көрүҥүнэн ыытылынна. Быйыл эбии өссө үс көрүҥ эбилиннэ. Классическай оҕунан, прицелы оҕунан тааһын, уһун оҕунан уонна хомуллубут ох саанан ытыы быйыл бастакытын биһи чемпионакка ыыттыбыт. Ити көрүҥнэри биһиэхэ киллэрдилэр тоҕо диэтэргин аан дойду Европа таһымыгар инник көрүҥнэр киирэн эрэллэр. Чемпионаттар ыытыллаллар. Онно биһиэхэ Александр Дьяконов диэн Чурапчыттан сылдьар киһи бу Европаҕа быраһыдьан бастаан кэлбитэ. Ол иһин ити көрүҥнэри мантан ыла хайыннарыыга күүстээх үлэ барара буолуо. Хасырдаң хонуммут инник, саҥа үүммүккүн ситиһилээх боллун, чэгиэн чэбдик болуҥ. Көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үтүө хасырданан, оттон биһиги сахабыт сирэ талааннаах дьоннорунан баай буолар. Ол курдук, сахаттан бастакы киинэ сценариһа, биллэр суруйааччы, тылбаасчыт Лев Габышев бу 2025 сылга төрөөбүтэ 105 сылын туолла. Соторутааҕыта кини туһунан ахтыы киэһэтэ литературнай түмэлгэ буолан ааспыта. Манна Лев Габышев айар үлэтин уонна олоҕун туһунан Георгий Белоусов бэлэмнээбит сюжетын билигин көрүөххэ. Сахалартан бастакы киинэ сценариһа, драматург, сэһэнньит, тылбаасчыт, СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Лев Львович Габышев 1920 сыллаахха сэтинньи онус күнүгэр Өлүөхүмэ улууһун Малдьаҕар нэһилиэгэр элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Тыа хаһаайыстыбатын техникумун бүтэрбитэ, СССР суруйааччыларын сойууһун иһинэн суруйааччылар үрдүкү курстарыгар үөрэммитэ, республика араас оройуоннарыгар агрономунан, Саха СССР тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр үлэлээбитэ. Онтон Хотугу сулус, Полярная звезда сурунааллар эрэдээксийэлэригэр үлэҕэ киирбитэ, билигин Өлүөхүмэ куорат киин библиотеката кини аатын сүгэр. Кини суруйарын ааһан өссө тылбаасчыт этэ. Суорун Омоллоон сүрүн драматическай айымньыларын барытын кэриэтэ тылбаастаан, манна дойдутугар эрэ буолбакка, соҕуруу издательстволарга таһаартарбыта. Ити кини нууччалыы уус-уран тылы баһылаабытын туоһулуур. Лева барахсан саҥалардыын, туттардыын, көрөрдүүн-истэрдиин ис киирбэх киһитэ улахан. Лева был обаятельным Кинини человеком. этери сэһэргэһэр, кинини этери бииргэ үлэлиир, кинини этери бииргэ сылдьар сүрдээх чэпчэки, С ним сүрдээх разговаривать, үчүгэй, работать было сүрдээх хорошо и хайдах легко. эрэ итии сыһыаны От киһиэхэ него исходило всегда сабыдыаллыыр этэ. доброжелательное и теплое Кини отношение эмиэ к человеку. Маны сэргэ Лев Габышев нууччалыы тылбааһынан Николай Неустроев, Амма Чыгыйа, Эллэй, Абаҕыыныскай, Софрон Данилов, Афанасий Федоров, Исай Никифоров, Анастасия Сыремянникова, онтон да үгүс суруйааччылар айымньыларын нуучча ааҕааччыларыгар тиэрдэн киэҥник тарҕаппыта. Тылбаас туһунан ахтыбычча аҕыннахха, Былатын Ойуунускай, Дьулуруйан Ньургун Боотура, нууччалыы тылбаастанарыгар Лев Габышев, Владимир Державиҥҥа баллыр тылбааһы оҥорооччу быһыытынан үтүөтэ-өҥөтө улахан этэ. Лев Габышев народнай суруйааччы Николай Якутскай Көмүстээх үрүйэ сэһэнин сүнньүнэн киинэ сценарий суруйбутун, онон таджик фильм Өбүгэлэр кистэлэҥнэрэ диэн уус-уран киинэни уһулбутун саха дьоно бары билэбит. Тоже и люди, и звери, и земля. И это случится, если я укажу купцу дорогу на ручей, и он найдет там золото. Однажды я уже видел, к чему это приводит. И не допущу, чтобы такое повторилось. Да пусть лучше я вырву себе язык, если почувствую, что могу нарушить священную клятву, данную мной когда-то духом предков. Дедушка! Ой, Банча, Ааспыт үйэ биэһинэс сылларыгар репрессия иккис долгуна кэлэн, чулуу дьоннорбутун сотон барбыта. Манна элбэх айар үлэҕэ киирэн эрэр дьон эмиэ охсун ылбыттара. Лев Габышев түөрдүүнүс сылларга репрессиялэнэн үс сыл лааҕырга олоро сылдьыбыта. Онон биэһинэс сыллар киниэхэ ыараханнык дьайбыттара. Кини сүүрбэһис сийиэс кэнниттэн реабилитацияланан эрэ баран, санныттан ыар сүгэһэри бырахпыта. Биллэн турар ити сыллар эдэр киһи дьылҕатыгар ыарахан охсууну оҥорбуттара. Суруйааччы Лев Габышев тус олоҕун туһунан сырдаттахха кини кэргэнэ Наталья Никентьевна Поротова, Поротов диэн биллиилээх атыыһыт меценат сиэнэ эбит. Наталья Никентьевна медучилищены кыһыл дипломнаах бүтэрбитэ уонна сэрии кэмигэр Булуҥҥа Быков мыска үлэлээбитэ. Хомойуох иһин Наталья Никентьевна эдэр сааһыгар ыараханнык ыалдьыбыт. Бу кэмҥэ кэргэнин таптала, амарах сыһыана киниэхэ күүс-көмө, өйөбүл буолбута. Дьон кэпсииринэн Лев Львович кыайан хаампат кэргэнин көтөҕөн таһааран, кыһын салаасканан соһон күлүтэтэр үһү. Бу маннык күүстээх тапталтан төрөөбүт оҕолоро ийэлээх аҕаларын таҥара курдук көрөллөрө, таптыыллара, ытыктыыллара. Кини искусство бары көрүҥэр дэгиттэр билиилээҕэ, искусствоны таптыыра, үлүһүйэрэ, оҕолоругар биэс кыыһыгар эмиэ бэриллибитэ. Ол курдук Лира, Ася, Альбина, Луиза, Наталья бары үрдүк үөрэхтээх искусство бары көрүҥэр араас идэни баһылаабыт специалистар. Кэлин сылларга суруйааччы Лев Львович ордук таһаарылаахтык драманы, кыра кээмэйдээх пьесалары, кэпсээннэри, очеркалары, новеллалары, сыаҥкалары, интермедиялары суруйууга уонна уус-уран тылбаастары оҥорууга элбэхтик үлэлээбитэ. Суруйааччы, сценарист, үтүө киһи Лев Львович Габышев 1994 сыллаахха сэтинньи 11 күнүгэр 74 сааһыгар күн сириттэн барбыта. Лев Габышев төрөөбүт норуотугар айан хаалларбыт суруйуулара, саха литературатын туһугар оҥорбут үтүөлэрэ хаһан да умнуллуохтара суоҕа. Дьэ ити курдук үтүө киһи ааттана үйэтитэ туруохтун туруохтун диэн баҕарабыт уонна дьэ күндү көрөөччүлэрбит Георгий Босовка махтанабыт биирдэлээхпитигэр. Онтон өссө даҕаны эһиэхэ сырдатыахпыт ити курдук. Онута биһиэхэ наһаа үчүгэй хаарыскалары ыыталлар дии көрөсөбүт. Илдьиттэри ыыталлар ол курдук Кэбээйи улууһун Сииттэтиттэн ыыталлар кинилэр бу нэһилиэктэригэр дьаһаамай көстөр сиргэ бу үүнэр сыл бэлиэтин дьэ туруорбуттар эбит. Бу Виктор Кривошапкин анаан-минээн дьэ оҥордо дииллэр. Онон бу курдук талааннаах биһи биир дойдулаахтарбыт дьэ арааһы бары оҥороннор дьону-сэргэни соһуталлар даҕаны, үөрдэллэр даҕаны. Ата күн доҕоттор, бүгүн ахсынньы 30 күнэ халандаарга бүгүн харыйа оонньуурун күнэ буолар. Онон дьэ араас харыйаҕа бile оонньуурдар бааллар дии билигин. Ким харыйатын киэргэтэ илик, бүгүн хайаан даҕаны киэргэтиҥ. Уонна маннык диэн сүбэ баар Ньургиана. Харыйаҕар буллаҕына чуораанчыгы ыйыахтааххын. Чуораанчыгы ыйыахтааххын, оччоҕуна тоҕо диэ? Тоҕо диэ? Тоҕо? Тоҕо диэтэххинэ ол чуораанчыгын куһаҕан тыыны хоох гынар диэн, чугаһаппат диэн. Иккиһинэн буллаҕына өссө күлүүс ыйыыллар эбит дьон харыйа оонньууругар бу буллааны кэлэр сылга туох баар ааны барытын арыйар уонна кыаҕы биэрэр диэн өйдөбүллээх. Уонна били киһи холобура хас биирдии киһи туора баҕа санаалаах буоллаа дии. Ол баҕа санаата туоларыгар диэн били араас маннык инник быһыылаах оонньуурдары бэлэх быһыытынан эмиэ суолталааннар эмиэ биэрэллэр. Оччоҕуна үүнэр сылга холобура эн массыыналыаххын баҕардаҕын, мин эйиэхэ массыына биэрэбин, оччоҕуна кырдьык визуализация киһи көрөн даҕаны уонна баҕа санаатынан толорор кыахтаах. Тоҕо барыта төкүнүгүй, а? Ньургиана, Харыйа Ньура. Тоҕо барыта төкүнүк буолара буолуой? Оттон билигин араас барыта баар төкүнүк эрэ буолбата. Маннык эмиэ холобура бу таба диэн күлүүс диэн туох барыта баар бу Сөп, оттон бэлэх да курдук буолуон сөп. Аа, үчүгэй, сөп. Оттон хас биирдии киһи олоҕун бэйэтэ киэргэтэр. Онтон үүнэр сылга 97 күнүгэр биир бастыҥ чаҕылхай ураты тэрээһининэн икки сулус две звезды добун түһүлгэтэ Күндү көрөөччүлэрбитин биһиги ыҥырабыт. Күн араас дьэ ураты дуэттар баар буолуохтара манна. Онон эһиги куоластыы кэлэ, оннуттан илэ хараххытынан көрө кэлэргитингэр биһиги ыҥырабыт. Билеттер опера балет театрыгар уонна Өксөкөлөөх Өлөксөй норуоттар доҕордууларын дьиэтигэр атыыланар итиэннэ Саха циркатын кассатыгар. Онтон билигин «Две звезды» бырайыак Анал аат кыайыылаахтарын көрүөххэ Уйбаан Белолюбскай уонна Вероника Михеева ырыаларын. Үчаран күрөлүр үтүкэн сыыра Үсүрүн кыталы күҥкүлүүр Ийэ кут сүрэхпэр Иэйини бэлэхтэн Имдьимҥэ мичийэр Илбистээх уран тыл күүттэн Итимин үс кутум Иэйэхсит алыгыһар Иһиллэн боркутум Иһэр сарсыарда айытан Итимин үс кутум. үтүө сарда эһигини кэлэн иһэр хаҥа аһылынан эҕэрдэлиир. Кинилэр дьэ кэллэр, ол кэти кэпсэтиэхпит хантан кэлбиттэрин. Эһигиннигитиэр күндү көрөөччүлэрбит Наа хатыыта үҥкүүнү биһиэхэ бэлэхтээтилэр. Оҕо баҕас Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майатыттан биһиги дьэ маанылаах кэрэ куолары көрсөбүт. Ол курдук Сыдьаай үҥкүү ансаамбылын салайааччыта Розалия Шарина, үҥкүү ансаамбылын кыттыылааҕа Оксана Иванова уонна Мирослава Горохова уонна дьэ бу кыргыттары биүөрү көтө көрсөбүт. Үтүө сарна. Саҥа жыл Саҥа жылынан. Саҥа жыл бэйэтинэн тиийэн кэллэ дии да Дьулус. Көстүүмнэргитин тута хайгыыбыт, олох астык. Ким Салайааччы быһыытынан Розалияттан хаалыкка Урутан бастан туран ситиһиигитинэн эҕэрдэлиибит. Түмүктээн эрдиһил. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, бастатынан бит хаҥа дьылынан итиитик истиҥник барыгытын эҕэрдэлиибит. Би ансаамбылбыт туһунан кылгастык кэпсээтэхпитинэ 2025 сыллаахха тэрилииппит. Бу муус устар 12 күнүгэр. Бұл буола иликпит. Оннан дьик ситиһии бэлиэтэ. Отурдаата дьэ. Уонна Сыдьаай диэн ааты биһитини Мэхаҥаластан Бүтэйдээх нэһилиэгиттэн Варвара Николаевна ааттаабыта. Сырдыгынан сыдьаайан дьону үөрдэ туруҥ диэн анаан ааттаабыта. Чахчы олох сыдьаайа дьааты. В прямом смысле этого слова. Оксана, маннатын араас идэлээх, араас үлэһит дьон манна мустаһа Биһиэхэ туу Майа сэлиэнньэтин ийэлэрэ, эбээлэрэ үҥкүлүүһүчэбит. Оннаттан учууталлар, уһуйаан, уһуйааннар, урбаанньыттар. Үлэ кэнниттэн түмсэн, мустан, да бэлэмнэнэҕит. Таҥаскыт сапкыт эчи үчүгэйин дьэ. Ким толкуйдаата? Туһунан кэпсиир буоллахпытына биһиги бэйэбитигэр наһаа үчүгэй кыргыттардаахпыт. Бу Оксана Иванова уонна Анна Васильева бэйэлэрэ муодалаан, бэйэлэрэ оҥороллор эрэ. Холобур, мин руководитель быһыытынан маннык үҥкүү туруоран эрэбин, бастыҥабыт тыга сылдьыахтаах, илин кэбиһэрбит тыга сылдьыахтаах, юбкабыт абажур курдук күөх уоту биэриэхтээх эрэ диибин. Ону бартын оҥороллор. Идеяны олоххо киллэрэн иһэллэр. Наһаа үчүгэй. Онтон дьэ бу олох тыга сылдьан этэргэ маннара тыкпатыгыт, дойдубут тэбэр үрэҕэр эмиэ дии. Ол туһунан дьэ кэпсээн эрэ, туохха баран кытынныгытый, туох ситиһиилээххитий? Биһиги бу аҕыс ый иһигэр алта республиканскай күрэхтээхпит, биир российскай уонна биир международнай. Ол международный бу буолар достояние России диэн буолар. Ол онно лауреат второй степени буолан кэллибит. Уонна ону иилээн-саҕалаан ыытар Сергей Мельников кини биһитини үрдээҕин хэҥээрэн бу тохсунньуга буолар Шелкунчик диэн улахан фестивальгар эмиэ гынан турар. Хэҥээрдилэр диэ. Хэҥээрэн. Хаха сирин кэлэҥҥит представляйдаан диэн отой ыҥыран олорор. Приглашение тутан. Репертуаргытыгар дии өссө хайдах ханнык үҥкүүлэр баалларый? Биһиги репертуарбытыгар пока икки үҥкүүлээхпит, билигин үһүс үҥкүүбүт үлэлии сылдьабыт. Бастакы үҥкүүбүт Куба туһунан. Эмиэ ханна даҕаны аһаа мээнэ оһох, холобур, кыталык үҥкүүтэ баар дии, хотой үҥкүүтэ баар, биһи билэрбитинэн куба туһунан аһаа ыллаххына холобур суох. Ону эмиэ дьоннор үрдээҕин сэҥээрдилэр. Бу көрдүлэр диэ. Саҥа саҥа көстүү курдук буолла. Бу таҥаска даҕаны арыйда ураты буолан биэрдэ. Мирославаны истиэххэ буоллаа диэ. Ансамблгытар хаскытый, онуттан дьэ бэлэмнэниигэ эн биир бары бааргыт дуу, эбэтэр туох эмэ ыарахаттар бааллар. Үксүнэн кэпсээн ансамбл олоҕун дьаһын туһунан. Эрдэн күлүүр этиҥ дуу диэн оны. Так, мен бэйэм туспунан кэпсиир болохпунаттан түөт оҕо ийэтэбин. Эрдэ хаһан да үҥкүүлээбэтэҕим, быйылгаттан бу үҥкүүгэ киирэмин танцевальный карьерам быйылгаттан аҕалына диэххэ. А так, так, ансамблбытыгар уоммут, Но, конечно, ыарахаттар көстөөччүлэр үлэһин оһорохторго били үлэлэринэн хатаммакка кыаллыбакка хааллаҕына аҕыс ыйын буолан киирэбит. А так основнойбут уоммут. Ол да буоллар оттон ити дии олох араас күрэхтэргэ кыттан дии. Бу ыһылга хаҥа маннык хайаабыт ансамбл диэтэххэ мэхэнэ бар олох үрдүк ситиһии. Ди. Мин күлээбит буоламмын билигин Уонна наһаа үчүгэй күннээҕи түбүктэн, дьиэттэн дьиэтээҕи түбүктэн һынньанан, ди бэйбээтин кытары доҕордоһоттаан, алтыһааттаан уонна ким биир бу дьахтар быһыытынан киһи олох атыннык бэйэтин арынар буоллаа. Бу өссө атын үҥкүүгүтүн көрөбүт дии. Бу ханнык үҥкүүнүй? Бу Куба. Куба. Бастаан төрүттэниигитигэр холобура Розалия Халаячки быһыытынан кыргыттары бэйэҥ сүүмэрдээн таллын дуу, хайдах маннык олох Кастинг оҥордун дуу? Биһиэхэ Мэҥэ Хаҥаласка сылын ахсын эстафета буолар, культура эстафетата билэргит буолуо дии. Ол онно биһи МСО Майа оскуолатыгар Ларионов аатынан ол онно эстафетаҕа биһиги онно билсиһэммит, давай бэйэбит ансамбларынан үҥкүлүөххэйиҥ диэн ол онтон хаҕаламмыта. Культура эстафетатыттан. Бары ол эстафетаҕа көрсөммүт, үҥкүүлээммит, онтон бу коллектив боллубут. Ол эстафетаат билиэн сотору буолар. Билиэн сотору буолар. Билигин дьаһалгыы туох былааннааҕы дьаҕыт? Спорт уонна культура Алгыы былаан элбэх. Холобур, бу тыҥ хатыытыгар биһи клип уһуллубут сөп. Өссө диэ. Клиптаахпыт. Ол клиппытын Майаҕа наһаа үчүгэй уоллаахпыт Юлиан Владимиров диэн. Кинэ устан бу бу үҥкүүбүт Маман каналга онон ВК-ҕа көстө турар. Олен билен конкурстарга тиийдэхпитинэ биһитин уже билэллэр. Аа үчүгэй диттон. Оҕоло били ийэ быһыытынан оҕолоргут эрэ туһугар буолбакканы бэйэҕит дьэ билин бокуой оҕолох кэллиҥ Күрэхпитигэр киириэххэр ити Москваҕа баран кэлбиккитигэр иннэ бары ансамбллар да бу маннык холбура көннөрү Национальное достояние Яку России диэҥҥэ 30 ансамбл кэлэн кытынна. Барыта народнайдар, образцовайдар, биһигэр онно самодеятельнай этибит. Но биһитини көрөн баран да иһи хамнастаах профессиональнай үҥкүүһүттэр диэннэр судьуйалаабыттар этэ. Ээ диэ. Отой профессиональнай үҥкүүһүттэр курдуктаргыт диэбиттэр. Ол иһин бу Щелкунчикка билигин 200 ансамбл кэлээри олорор. Дьэ наһаа үчүгэй. Билигин саҥа ыһыллаах хоруктаах дьэ хаҥа аһылга үктэнээр олороҕут, онон эфиргэ тахсыбычча дии дьоҥҥо-сэргэҕэ баҕа санааҕытын этиэххэ. Дьоҥҥо-сэргэҕэ оттон баҕабыт диэн дьоллоох буоллуннар, доруобай буоллуннар, уонна оттон үҥкүүлээҥ диэхпитин баҕарабыт. Үҥкүү киһини эдэригэр түһэрэр, то доруобуйаҕар да үчүгэй дии. Оксана. Онно дьоҥҥо барыларыгар эмиэ Роза эппитигэр кыттыһан тураммын, туох баар кэрэни, сырдыгы үөрэ сылдьан, үҥкүүлүүр буоллаххына кырдьык киһи настроениета көтөҕүллэр, үөрэ сылдьаҕын, тугун барыта табыллар, үҥкүүлээн. Дирем Мирослава. Аты мин бастатан туран үлэбититтэн биһини наар халайааччыларбытыгар барҕа махталбытын тиэрдиэхпит этэ. Биһини наар өйөөн, күүс-көмө буолан араас конкурстарга ыыталлар мелодии. Оннуттан барыгытын кэлэн иһэр хаҥа дьылынан эҕэрдэлиибит. Сыдьаай үҥкүү ансаамбылыттан туох баар барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, үчүгэйи, сырдыгы ырааһы. Үҥкүүлээн дьону үөрдүн, көтүтүн. Аа, үчүгэй. Онуттан эһиги халайааччыларгыт өссө даҕаны көҥүллээтиннэр, киилэнэргит туһугар, сыдьаайаргыт туһугар. Уонна дьиэ кэргэҥҥит эмиэ хаамай сүрүн өйөбүл, өйөбүл тирэх буоллуннар дии курдук ийэлэрэ наһаа үчүгдүк көтө дайа сылдьалларын курдук өссө даҕаны ситиһиилэр кэлэ турдуннар уонна бэйэҕэ туттун үтүө холобургутунан билигин биһиги көрөөччүлэрбит эмиэ баар хаҥан ансаамбыл бөҕөтө дьөтөр тахсыаллаабат да идеяланнар дии бу түһэсэрдэ махтал кэлэн иһэр хаҥа ылынан сыдьаайа сылдьын бу курдук биһигини үөрдүн көрөммүт наһаа үөрдүүбүт онон дьэ бүгүҥҥү күммүт чахчы ситиһиилээх буолар олох барыбытыгар онон саҥа күнү үөрэ-көтө көрсөбүт айар тутар талааннаах дьоммут өссө да элбии турдуннар Күндү көрөөччүлэрбит үтүө сардынан Дьокуускай куоракка аҕыс чаас робуна баргытыгар эҕэрдэ буолуохтун үүммүт аҥа күннэн. Оттон хас биирдии көрөөччүбүтүгэр саҥа дьыл тыына баар буолуохтун, саҥа күн биэриини көрө олороҥҥут тута наһаа үчүгэйдик маннык уһуктаҥҥыт, сүргэҕит көтөҕүллэн бүгүн күҥҥэ бу ахсынньы отутус күнүгэр саҥа дьылбыт хассын эрэ буолар тобу тиийэн кэллэ. Онон бу күнү эһиги наһаа астыктык астына дуоһуйа олох хас биирдии күнүн, түгэнин астына таараргытыгар баҕарабыт. Оннук ээ. Онутан билигин хаҥа һылы көрсөргө үгүстэр бэлэм буолуохтааххыт. Хорохтор бэлэмэ хуохта буоллаххытына ханаҕытын түһэримэн бүгүн эмиэ күн бар, асын эмиэ күн бар. Онон бэлэхтэргитин, астаргытын эмиэ атыылаһыҥ. Ньургиана бэлэмҥин? Бэлэммин диэххэ. Дьэ, маладьыас! Көтөрдүү бэлэммин диэбиккэ дылы эһэп. Онон дьэ бары барыта хатаннын табылыннын билигин күн-дьыл туруун көрүөххэ, билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн күнүс киин улуустарга түөрдүн икки, илин эҥэр түөрдүн сэттэ, соҕуруу улуустарга 31, Бүлүү бөлөх улуустарга түөрдүн, Өлүөнэ алын тардыытынан түөрдүн икки, арҕаа улуустарга 36, Халыман Дигир улуустарга 35, Дьааҥыга түөрдүн биир, хотугулуу арҕаа улуустарга түөрдүн икки кыраадыс тымныы буолара сабаҕаланар. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чааска 4,1 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 766 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан секундаҕа 1-3 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка 4 кыраадыс тымныы. Онно сорох эринэн туманнаах, онон болҕомтолоох. Тумаммыт арыый да тус сыйа-баайа хүтэн ылла дии бу күннэргэ уонна арыый да сымнаата, сылыйда диэн этиэххэ наада, уонна Саҥа дьыл тыына кыһын тымныы эрээри хас биирдии дьоллоох киһиэхэ ичигэс эрэ буоларыгар баҕарабыт. Это дьоллоох эрэ буолбакка мин санаабар халыҥ таҥнар киһиэхэ ичигэс буолара буолуо. Онон кытаатын. Ол да суолталаах диэххэ дии. Билигин республикабыт сүрүн сонуннара. Эпиргэ ассырдаҥ оннор көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө ассырны. Республикаҕа үүтү оту иҥэмтиэлээх сүөһү эбии аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ ааспыт сыл кытар тэҥнээтэххэ көрдөрүү үчүгэй. Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Сергей Местников иһитиннэрбитинэн, бу сылга үүт соҕотуопката биэһэн тоҕустан 63 тыһыынча туоннаҕа диэри үрдээбит, онтон иҥэмтиэлээх сүөһү эбии аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ биэс сыл иһигэр ситиһиллибэтэх үрдүк көрдөрүү туруоруллубут. Бу сайын сорох оройуоннарга күн-дьыл туруга мөлтөх да буоллар, оҕуруот аһылыгын үүннэриигэ от соҕотуопкатыгар аграрийдар былааны таһынан үлээтилэр. Саҥа дьылы көрсө Мэҥэ Хаҥалас улууһун аллараа Бэстээҕин олохтоохторо олус үчүгэй бэлэҕи туттулар. Бөһүөлэккэ учаастактааҕы балыыһа саҥа биэгэ арылынна. Саҥа балыыһа поликлиниканы уонна балыыһаны түмтэ. Манна көрдөрөргө, эмтэнэргэ сөптөөх усулуобуйа тэриллибит. Аныгы оборудование, табыгастаах кабинеттэр, палааталар, хаачыстыбалаах медицинскэй көмөнү оҥорууга туһуланаллар. Олохтоохтор билигин Дьокуускайга айаннаабакка эрэ миэстэтигэр эмтэниэххэ, көрдөрүөххэ сөп буолла дииллэр. Бэлиэ күн Ил Дархан Айсен Николаев кыттыыны ылла. Саҥа дьыллаах өрөбүллэргэ киин куорат поликлиникалара анал графигынан үлэлиэхтэрэ. Ол курдук ахсынньы 31 күнтэн тохсунньу 11-гэр диэри күн ахсын өрөбүлэ суох үлэлиэхтэрэ. Участковай терапевтар, оҕо быраастара, уопсай практика быраастара сарсыарда тоҕустан күнүс түөрт аҥаарга диэри нэһилиэнньэ кытары үлэлиэхтэрэ. Бу бириэмэҕэ бырааһы дьиэҕэ ыҥыран көрдөрүөххэ сөп. Маннык дьаһал ыарыһахтар медицина көмөтүн тутатына уһаппакка ылалларыгар төһүү буолуо. Бу өрөбүллэргэ сэрэх буолуохха наада ОРВИ-ттан. ОРВИ түгэнигэр күн аайы биһи поликлиникабытыгар дьүһүнэ быраас үлэлииллэр. Өрөбүллэргэ ордук арыгы кутталлаах, билигин улахан тымныыларга сэрэх буолуохха наада. Тоҕо диэтэххэ, үлүйүү суоһаана баар. Ис-үөс ыарыылаах дьон ордук сэрэниэхтэрин наада. Арыгы куттала суох өлүүтэ суох, ити сымыйа. Сүрэх ыарыылаах дьоннорго ордук кутталлаах. Онон бу өрөбүллэри үчүгэйдик атаарын, доруобуйаҕытын харыстаан. Ороһуоспа түүн Дьокуускай куоракка суол хамсааһынын схемата уларыйыы ол курдук тохсунньу алта күнүгэр киэһэ уон чаастан тохсунньу сэттэ күнүн түүн түөрт чааһыгар диэри Аржаков, Киров, Тургенев, Ушаков аатынан уулуссалар быстах кэмэ сабыллыахтара. Хааччахтааһын киин храмнар чугас эҥэригэр үлэлиэ. Маны сибээстээн суол транспорт сулууспатын үлэһиттэрэ суоппардары айаҥҥытын эрдэттэн планныргытыгар ыҥыраллар. Чурапчы улууһугар сыл түмүктүүр тэрээһиҥҥэ бастыҥ көрдөрүүлээх, үгүс киһилээх биир дойдулаахтарын чиэстээтилэр. Ааһан эрэр 2025 сылга олох-дьаһах бары эйгэтигэр үгүс үлэ ыытылынна. Улуус бу сылга демография уонна дьиэ кэргэн бэлиитикэтигэр 10 миллион суумалаах граны олоххо киллэрэн, ыал саргыда бырайыагы ситиһиилээхтик үлэлэттэ. Маны тэҥэ тыа хаһаайыстыбатыгар гаастааһыҥҥа, хаарбах дьиэттэн көһүү программатыгар, онтон да атын хайысхаларга өрөспүүбүлүкэҕэ инники күөҥҥэ сылдьара бэлиэтэнэр. Сылы түмүктүүр тэрээһиҥҥэ хас биирдии эйгэттэн бастыҥнары чиэстээтилэр. Манна улуус 10 нэһилиэгиттэн бастыҥынан арыылаах тыа сирин түөлбэтэ ааттанна. Үүнэр 2026 сыл олохтоох бэйэҥ оҥорон таһаарыытын сылынан биллэрилиннэ. Ырлаах нэһилиэгин ситиһиилэрэ диэн быйылгааҥҥыга биһиги үүтпүт былаанын 132% толороммут, улууска эмиэ бастакы миэстэни ылбыппыт. Ону таһынан грантовай конкурстарга кыттаммыт, улуус иһигэр төрдүс миэстэни ылбыппыт. Ол таһынан өссө биһиги үлэһиттэрбит сайыҥҥы от бэлэмнээһинигэр күүстээхтик үлэлээннэр эмиэ 1200-тэн тахха тонна оту бэлэмнээбиттэрэ. Уонна биһиги дьиэ кэргэннэрбит эдэр ыаллар саастаах аҕам саастаах ыалларбыт эмиэ улуус иһигэр бочуоттаах ааттарын сүгэннэр бу биһигини кыайыыга аҕаллылар. Бу чааска тахсыахтаах онуммут итинник аныгы сипииргэ көрсүөххэ диэри. Ото хаҥа халга бэлэмнэнэбит уонна билигин далбар хотуттар туох оҥорор буолуохтаахтар, тугу сиибитий? Меню. Меню. Аха. Онон Оттон номнуо аха ким туох хайдах аһылыктааҕа биллэр олорон остуолга иһин биир ханнык баар буолуохтаах тоҥ. Тоҥ балык. Олох чугас хоостук симиннибит тиистим аһаатыбыт. Ол кэнтэн били киһи тоҥу иһиэн баҕарар диye холобура балык боллун, улан хаалар диye. Быар. Онотон бу манна били бырааһынньык ол аата кинини олох үрдээ сүдүк маннык кыраһыыбайдык көстүөхтээх хаарскаа түһэрэргэ, аймахтар группаларга ытан киһиргииргэ дии. Онон билигин эһиэхэ анаан Тускул култуура киинэ устубут устуутун көрүөххэйиҥ, балыгы кыһан кыраһыабайдык ууран, харайан көрүөххэ эмиэ сөп. Онон дьэ баһаалыскытыгар тускутугар туһаныҥ. Үтүө күнүнэн Сахам сирин олохтоохторо Саҥа дьыл чугаһаан эрэринэн сибээстээн балыгынан астыырга биир ньыманы көрдөрүөхпүн баҕарабын. Билигин бары хаһаайкалар оттон астыыр буоллахтарына хаартыктаах буолуохтаах. Уонна дьэ саамай туох манна улахан оруолу оонньуур быһах буолар. Бастаан ити быһахпыт Бу икки быһах например. Бу хаҕын, э, хаҕын хахтыырга кылгас наада. Уонна бу иһин туохтуурга улахан улахан быһах. Кыһарга чараас уонна синньигэс буолан аккуратнай буолан таһахтарыгар мундук улахан быһаҕын туттар. Дьоннор били оройуон атын-атын туттурбут хаҕын туох хастын мин буоллаҕына тоойуйаны чокуттаах балык аллайыаха Хоту уопсайынан биһиэ эбэбит ити оҕонньорум маамата бэйэтэ астыыр эбит. Эр дьоннор мээнэ маннык астаабаттар, чүөчэлэр туохтууллар балыгы хастаах, тахтаах. Русскай Устьега эмиэ чүөчэлэрэ астыыр этилэр. Аҕалаатыбыт да Бу маннык кыһарга бу мантыкатын бииргэ баран иһиэхтээх. Чохуна кыраһыабайдык көстөр. Уураргар хайдах астаан кыраһыабай гына барыта бииргэ сииргэр эмиэ итиннэ Ойоотун диэн община бар Чокурдаахха. Михаил Николаевич бэйэтин күөлүттэн балыктанан, уонна бу бэйэтэ кини авторы. Бастаан бу хаппаҕаны ылабыт. Обычно бу мантыка табаарбат да бу хара курдуга, индигэтэ көстөрүн курдук бу бастаан талыыгын. Бу аргыйа поочередно ууран иһэҕин. Хааһылаан ыларга Сыатын үрдүтүөр ууруохха иһин. Можно үчүгэй баайдык маннык роза баар буоларбат да, роза эбэки. Маннык гынаҥын бастакы туоҕар иннигэр маннык дьэр ууруохха иһин. Үрдүтүөр буоллаҕына бу сыаты бу сыалаах дии инники инни иннин Өрөҕөтө хаалбытым буоллаҕына можно ухааҕа бысталама ухаа оҥоруохха Маннык арыйыахха син. Кэлин иһэр саҥа дьылынан минньигэстик аһаа. Ат үчүгэйин дии олох маннык торт курдук олох киэргэтэн симээн кэбистэ дии. Ама инник бэлэҕи ыллаххына эн үөрүөҥ уоҕа этэ дуу Ама таптыан дуу. А то үөрэн бөҕө буллаҕа дии. Ону ыйытабыт көрөөччүлэрбититтэн дии. Бэлэх туһах темата дии. Онно дьэ эһиги тугу ыллаххытына ордук үөрэҕитий? Туох бэлэҕин баҕараҕытый? Онно тугу ыллаххытына хомойоҕутуй? Это тугу ылыаххытын баҕарбаккытый диэн. Хэп холобура ылыахпын баҕарбаппын сертификат, баҕарабын мин массына. Дьэ билибин отун биле холобура харыйа ньуура Эбэтэр ас инди. Ким эрэ олох маннык соһуччу бэлэхтэн наһаа үөрэр, ким эрэ олох анаан миэхэ маны биэрээриҥ диэн диэ. Онутон суруйаарыҥ ханааларгытын. Аны биһи көрүөхпүт, оны көрөөччүлэрбитигэр эмиэ сүбэ буолуохпут, баҕар тугу Көмө, тирэх буолар курдук. Билбэт буоллахтарына. Өссө төгүл үтүө сырдан күндү көрөөччүлэрбит, Чурапчы нэһилиэгэр ааһан эрэр 2025 сыл бэрт ситиһиилээхтик ааһан эрэр. Бу күннэргэ кинилэр бастыҥ спортсменнарын чиэстээтилэр. Ону көрүөххэйиҥ. Чурапчы нэһилиэгин Иван Кандинскай аатынан сынньалаҥ киинигэр ааһан эрэр 2025 сыл үтүө түмүктэрин бэлиэтиир дьоро күҥҥэ үгүс киһи тоҕуоруһа муһунна. Ол курдук араас эйгэҕэ сыл бастыҥнарын чиэстээтилэр, ону тэҥэ нэһилиэккэ сылын ахсын ыытыллар холбоһуктаах тэрилтэлэр икки ардыларыгар ыытыллар күрэх түмүгүн эмиэ бу киэһэ биллэрдилэр. Кыайыылаахтар араас суумалаах сертификаттарынан наҕараадаланнылар. Биһиги Үрдэл холбоһуктаах команда бу комплекснай спартакиада тэриллиэҕиттэн, ол эбэтэр 2003 сылтан бииргэ түмсэн ситиһиилээхтик, таһаарыылаахтык үлэлиибит диэххэ сөп. Уже бу иккис һырыыбыт бастаан турарбыт. Бу күрэхпит биһиэнэ буоллаҕына сылын ахсын буолар. Ол курдук оттон быйыл үһүс буоллубут, былырыын иккис буолбуппут, ол эмиэ иккис буолбуппут, ол бастаабыппыт. Оттон постоянно сылын ахсын үс иһэр олоробут. Оннуттан мин бу күрэхтии туһун этэр буолахна хүддэ үчүгэй туох тэрээһин бу манан оттон аҥардас эдэр ыччат эрэ буолбакка дьаастар эмиэ дьарыктаналлар то сүүрүү буолун үс көрүҥүнэн арахсар спорт культура уонна благоустройство. Бу сыл Чурапчы нэһилиэгэр үгүс элбэх кыайыыны-хотууну тосхойдо. Олортон биирдэстэринэн «Формирование комфортной городской среды» диэн федеральнай программаҕа хапсан, 5 мөлүйүөн солкуобайдаах үбү ылары ситиһиилэрэ буолла. Российскай конкурска кыайаммыт 5 мөлүйүөннээх «Формирование комфортной городской среды» программаҕа үп-харчы ылары ситистибит. Ити үлэ-хамнас биһиэхэ 26-27 сыллардаахха набережнай тутуллан үлэҕэ киириэҕэ. Ону таһынан биһиги Егор Афанасьевич Борисов аатынан уулуссаны асфальлааһын үлэтин түмүктээтибит. Гаастааһын үлэтэ биһиги Чурапчыбыт нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ тыс товары гааска холбоннубут. Уонна өссө тутууларга этэр буоллахпытына биһиги кытылык десаппыт таас варианынан 75 миэстэлээх эмиэ тутуута саҕаланна. Оттон үүнэр 2026 сыл нэһилиэккэ тупсаран оҥоруу сылынан биллэрилиннэ. Онон өссө да үгүс үлэ дьон олоҕун уйгутун тупсарыыга туһуланан ыытыллыаҕа. Анна Семенова, Нарьяна Бурцева, Альберт Пудов, Саҥа күн, Чурапчы. Көрүстүн көмүнэн бүрүнэн кыһыҥҥы тымныы киэһэҕэ сылаһыннан ириэрэн Долгуйбут мичээрин кэрэтиэн Дууһабын сымнатан Үрдэҕин Саҥа дьыл Аттах күннэрин Кэргэтэҕин Күлэн-үөрэн Дьолу тирдэҕин Ама бу буоллаҕа дуу таптал Диэннэрэ Саҥа дьыл бэлэҕэ Иллээн киирэн кэллэҕэ. Маҕан хаар кырбаҕым курдук эн нарыҥҥын амчыгын кэрэҕин харахтарыгар көрөбүн мин дьолбун үтүҥҥэ көтүөххэ сиэттиһэн илиибин ытыма Ыйдаҥа аптах уотугар эйиэхэ билинним, дууһабын арыйым, дьолу тиэрдиэҕим. Ама бу буоллаҕа дуу таптал диэннэрэ саҥа дьыл бэлэҕэ иллээн киирэн кэллэҕэ. Саҥа дьыл аптаах күннэрин киэргэтэҕин. Киэркэттэҕин, күлэн үөрэн, чолуу тиэрдэҕин. Оталаан саҥа күн биэриигэ барыгытын кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлээн туран саҥа дьыл бэлэҕэ диэн ааттаах ырыатын биһиги истэн аастыбыт. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан бу Золушка диэн саҥа мюзиклтан ырыа буолар дии. Ох, бу булааны биһиги көрө сирбитигэр анаан да. Авторский бэйэм ырыам буолар. Саҥа дьыллааҕы, оттон саҥа дьылы көрсө, биһиги бүгүн бу Эстрада художественный театра Золушка диэн бутугу мюзиклы бэлэхтээтэ дии тохсунньу күнүгэр. Билигин дьэ хаҥа дьыл, хаҥа дьыл кэнниттэн өрөбүл күннэригэр дьэ тохсунньу иккис күнүттэн саҕалаан бу биһиги оҕолорбутугар даҕаны улахан да дьоҥҥоттон аптаах остуоруйа буолар дии. Астык. Ол туһунан кэпсиэххэ кимнээх кытталларый, хаһан бэлэр көдөрбүккүт тахсынньыга? Бу Золушка буоллаҕына мюзикл буолар. Ахсынньы ый хүрбэ күннэригэр бу ахсынньы бүтүүтүгэр премьера буолла. Онон кэлэр сылга январь ыйтан иккис дьылаттан үс дьылатыгар тохтолоох көрдөрүөхтээхтэр. Золушка буллаан отто бары билэрбит курдук наһаа үчүгэй сказка. Манна артыыстар, бары билэр артыыстаргыт бары бааллар. Эн бааргыт? Мин хуохпун. Хомойуох иһин. Мин буллаҕын атын мюзиклларга атын спектакльга барбын. Оттон олох аҕыйахтык көһүннэ дии. Билигин дьоттон өрөбүл күннэргэ олох. Икки күн премьера атылар. Уонна биир күн перепоказ буолбута. Тохсунньу ыйга чисто баргытын күндө оттор бу дьиэ кэргэннэн кэлэн көргүтүгэр диэн ыҥырабыт. Тохсунньу ыйга иккис дьылаттан үс дьылатыгарлар. Аны туран таҥас таап өттүн көрөр буоллахха олох туспа манна үлэлээтилэр. Олох күүстээх үлэ барда диэххэ наада, бу олох күүстээх бэлэмнии буолла диэххэ наада. Бу классическай, бу Золушка классическай бэйэтин туһунан көстүүмнэрэ, платьелара чисто барыта олох Кыратык современный оҕус гынан баран үксүлэрэ бу классическай сказканан Золушка. Режиссер Татьяна Чаранская. Аха, директорбут Татьяна Николаевна. Ырыатын, тойугун, усuna хайдах? Бу ырыата тойуга оттон эмиэ үчүгэй бэлэмнэн бу эмиэ классическай ырыата Золушка ырыалара буолаллар. Театрдарбыт театр артыыстара бэйэлэрэ манна ыллылар, тойоллар, хоровой да ырыалар бааллар, уонна сольный эмиэ ырыалар бааллар. Ону кэлэн көрүөххүтүн сөп. Тыыннаахтыы Тыыннаахтыы доҕуһуолунан буолар. Чисто барыта музыкальный бу тыыннаах доҕуһуолунан олох оонньуу олороллор, бу барыта прямой эфире көстө олорор. Сияна, Айгылан, Эрчим, Николай Гоголев, Ника Амгаяна, Амгаяна бары дьэ чисто бары бааллар. Долун Борисов, ол чичаахтарбыт Долун Борисов, Иван Лаврентьев, Иван Константинов, Веретний сестрички, сестрички ол Арчылана, Лукачевская, Санита Ай. Бу оҕолорго ананар буллаҕа. Оҕолорго ананар. Оҕолорго ананар нууччалыы тылынан. Нууччалыы тылынан туруоруллубута. Ол нууччалыы кэлэн. Бу билигин ити көһүннэ диэтибитти, премьера буолла, көһүннэ. Оҕолор дьэ төһө кэрэхсээн сөбүлээн көрдүлэр. Олох үчүгэй, олох үчүгэй. Мин бэйэм эмиэ кыыһым ыдьыбыта. Бу утренникка. Мин бэйэм ыдьыбытым. Онно по секрету эттэххэ мен маннык пушка туру. Үөттүн көрө Көмө тирэх буолаҕын диэх. Көмө тирэх буолабыт. Бу театр бу диэхэр барыта курдук хас биирдии. Бу анаан-минээн бэйэтэ маннык былааннанан бу отон туруохтаах диэн да мюзикл. Аа бу өр баайа былааннаммыта, былырыҥҥыттан былааннаммыта, онон быйыл бу күһүҥҥүттэн үлэлэрин саҕалаан бу саҥа дьыл иннинэ уже премьералаатылар диэххэ наада. Уосна биһи театрбытыгар бу быйыл икки музыкальный спектакль турда. Үөлкэл диэн бар уонна бу Золушка. Театрбыт үлэтин тохтоппот, хас соҕуох баран иһэр диэбит. Отой игин кыһыл күҥҥэ сүрүн дьоруой быһыытынан көрдөхпүт дии. Кыһыл күн холобура кэлэр сылга былааннанар дуу көссөрө. Кыһыл күн олох былаһалар дьиэхэ наада. Кыһыл күн Багровое солнце мюзиклбыт Кыһыл көмүс маскаҕа киирдэ. Бу бастыҥ театр театрдар иккардыларыгар ыытыллар бастыҥ күрэх буолар. Золотая маска диэн. Оны кытын чүүр балталга Москва куоракка Геликон опера Геликон диэн опера балет театрыгар тиэми көрдөрүөхтээхпит. Бу Москваҕа бу кыһыл көмүс маскаҕа Саха сириттэн бу хоҕотох биһи номинант буоллубут. Бу Багровый солнце. Бу Золушкаҕа оттон ити туга угуйуга эмиэ туспа уһуллубут курдук ти холобура социальный ситимнэргэ дии. Аны биһи көрөн лыахпытын хөптө кылгас кээмэйгэ маннык тыастаах-уустаах үрдэ сүүрдүк Reels диэн аныгы олох ирдэбилинэн. Билигин оттон эрдэттэн билиэттэри ылыахтарын сөп диэн дии. Көрбөппүт да. Билеттер элбетте Билеттер атыга баллар. Биһи кассабытыгар кэлэн ыйытыаххытын сөп. Онлайн ылыахха эмиэ сөп. Онлайн эмиэ ылыахха сөп. Биһи сайпытыгар сахаэстрада.ру. Аха, сөп. Дьонотон дьоҥҥун эргэҕин эҕэрдэлиэххэ. Төкүнү дьоммо эргэбин бу Сахам сирин олохтоохторун барыгытын кэлэн иһэрикитин чүүл балтыһылынан ис сүрэхтэн ийэн күн туран булохтун баҕар эметэйэхэ дьолу-соргуну этэҥҥэ эрэ булун. Оннук. Махтал. Махтанабыт. Үтүө хасарданан хасырдаҥ оһоннары салгыыбын. Ахсынньы 29 күнүттэн Хатас Павловска хайысханан кыһыҥҥы өрүс суолугар тимир көлөйүгүн 4 тоннаҕа диэри үрдэттилэр. Бу туһунан Саха Республикатын транспорт министерствота иһитиннэрэр. Маннык дьаһал муус халыҥын мэрэйдээһинин кэннэ ылылынна, куттал суох буолуутун хааччыйар туһугар суол кэрчигэр суукканы эргиччи ыйааһыны хонтуруоллуур камералар үлэлииллэр. Суоппардары суол бэлиэлэрин 70 метр дистанцияны тутуһарын ыҥыраллар. Ааһан эрэ 225 сылы туһанааччылар иэһэ суох түмүктүүллэрин туһугар Саха Республикатын олорор дьиэ-уот хомунаалынай хаһаайыстыбата Саҥа дьылы көрсө аахсыйаны биллэрбит. Ол курдук 225 сыл ахсынньы аҕыс күнүттэн 31 күнүгэр диэри мунньуллубут пенияттан босхолонор кыах биэрэр. Бу аахсыйа тэрилтэ сайтыгар личный кабинет нөҥүө эбэтэр мобильнай сыһыарыытыгар e-якутия.ру порталга объединенный платежный документ сервиһинэн Ону тэҥэ тустаах Коммунтеплосбыт филиалын учаастактарын кассатынан төлөммүт төлөбүрдэргэ туһаныллар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет уон ахсыс нүөмэрдээх дьиэ кэргэннээх устудьуоннар уопсайдааҕы дьиэлэригэр оҕолор кылгас кэмҥэ сылдьар бөлөхтөрүн арыйдылар. Ханатан эттэххэ, быйыл алтынньы ыйыгар 9 дробь 1 нүөмэрдээх корпуска бастакы хос үлэтин саҕалаабыта. Проект судаарыстыба субсидиятынан уонна Россия Федерациятын наукаҕа уонна үрдүк үөрэх министиэристибэтин өйөбүлүнэн олоххо киирбитэ. Билигин уопсайдааҕы дьиэлэргэ 900-тэн тахса устудьуон дьиэ кэргэн олорор, онтон 16 нүөмэрдээх корпуска бэйэтигэр 47. Ааспыт сылы кытта тэҥнээтэххэ, ахсаан 200 кэриҥ үрдээтэ. Билигин хоско айар үлэҕэ аналлаах зоналардаах уонна сайыннарар оонньуулардаах сайдыы эйгэтэ оҥоһулунна. Арыйбыт хоспут детсад курдук буолбатах. Туох оҕолор күнүскү бириэмэҕэ бэйэлэрэ сылдьаннар бэйэлэрин кытта оонньоон били маннык көрөр кыра хос буолар. Онон тугу баҕарыахпыный кэлэ сыл барыта үчүгэй оҥордун, барыта этэҥҥэ буоллун уонна хаамай үрүннээн бу оҕолорбут устудьуоннарбыт оҕолоро условияларыгар эмиэ улаханнык кыһаллан кинилэргэ бары сырдык сырдык хаҥа дьыл буоллун диэн улаханы үөрэн турабын. Ааһан эрэр сыл бүтэһик күннэригэр Бэрдьигэстээххэ охчуттар бастыҥнарын быһаардылар. Бэргэн ытыы комплеһыгар оҕунан ытыыга республика чемпионата 200-тэн тахса спортсмен түмтэ. Классическай, блочнай уонна сыала суох оҕунан ытыыга кыһыҥҥы программаннан 18 метраҕа ыттылар. Биир бастыҥ көрдөрүүнү Владимир Ким көрдөрдө, кини 587 очкону ылан аан дойду маастарын нуорматын ыытта. Манна бу Сунтаар спортсмена 47 уоҥҥа уонна 19 очколарга оноҕоһун түһэртээтэ. Олохтоохтор горнай спортсменнара хамаанданан тыыга эр дьон үрүҥ көмүс мэтээл ыллар, блочнай окко кэрэ аҥардар олус тыҥааһыннаах ытыыларга бэйэлэрин көрдөрөн боруонса мэтээли мүччү туппатылар. Быйыл биһиэхэ чемпионаппытыгар биэс көрүҥүнэн ыытылынна. Быйыл эбии өссө үс көрүҥ эбилиннэ. Классическай оҕунан, прицелы оҕунан тааһын, уһун оҕунан уонна хомуллубут ох саанан ытыы быйыл бастакытын биһи чемпионакка ыыттыбыт. Ити көрүҥнэри биһиэхэ киллэрдилэр тоҕо диэтэргин аан дойду Европа таһымыгар инник көрүҥнэр киирэн эрэллэр. Чемпионаттар ыытыллаллар. Онно биһиэхэ Александр Дьяконов диэн Чурапчыттан сылдьар киһи бу Европаҕа бара сылдьан бастаан кэлбитэ. Ол иһин ити көрүҥнэри мантан ыла хайыннарыыга күүстээх үлэ барара буолуо. Хасардаҥ хонуммут инник, саҥа үүммүккүн ситиһилээх буоллун, чэгиэн-чэбдик буолуҥ. Көрсүөххэ диэри. Саҥа күн биэрии Саха телевизионтыгар кэлэн иһэр саҥа һылынан барыгытын истиҥник сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Онно көтүөнүк сэтэх дьиан күндү көрөөччүлэрбит оттон сахаттан бастакы киинэ сценариһа биллэр суруйааччы, тылбаасчыт Лев Габышев бу 2025 сылга төрөөбүтэ 105 сылын туолла. Бу соторутааҕыта литературнай түмэлгэ бу тэрээһин. буолан ааста. Лев Габышев айар үлэтин уонна олоҕун туһунан Георгий Белоусов бэлэмнээбит материалын көрүөххэ. Сахалартан бастакы киинэ сценариһа, драматург, сэһэнньит, тылбаасчыт, СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Лев Львович Габышев 1920 сыллаахха сэтинньи онус күнүгэр Өлүөхүмэ улууһун Малдьаҕар нэһилиэгэр элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Тыа хаһаайыстыбатын техникумун бүтэрбитэ, СССР суруйааччыларын сойууһун иһинэн суруйааччылар үрдүкү курстарыгар үөрэммитэ, республика араас оройуоннарыгар агрономунан, Саха СССР тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр үлэлээбитэ. Онтон Хотугу сулус, Полярная звезда сурунааллар эрэдээксийэлэригэр үлэҕэ киирбитэ. Билигин Өлүөхүмэ куорат киин библиотеката кини аатын сүгэр. Кини суруйарын ааһан өссө тылбаасчыт этэ. Суорун Омоллоон сүрүн драматическай айымньыларын барытын кэриэтэ тылбаастаан, манна дойдутугар эрэ буолбакка, соҕуруу издательстволарга таһаартарбыта. Ити кини нууччалыы уус-уран тылы баһылаабытын туоһулуур. Лева барахсан саҥалардыын, туттардыын, көрөрдүүн-истэрдиин ис киирбэх киһитэ улахан. Лева был обаятельным Кинини человеком. этери сэһэргэһэр, кинини этери бииргэ үлэлиир, кинини этери бииргэ сылдьар сүрдээх чэпчэки, С ним сүрдээх разговаривать, үчүгэй, работать было сүрдээх хорошо и хайдах легко. эрэ итии От него исходило всегда доброжелательное и теплое отношение к человеку. Маны сэргэ Лев Габышев нууччалыы тылбааһынан Николай Неустроев, Амма Чыгыя, Эллэй, Абаҕыыныскай, Софрон Данилов, Афанасий Федоров, Исай Никифоров, Анастасия Сыремянникова, онтон да үгүс суруйааччылар айымньыларын нуучча ааҕааччыларыгар тиэрдэн киэҥник тарҕаппыта. Тылбаас туһунан ахтыбычча аҕыннахха, Былатын Ойуунускай, Дьулуруйа Ньургун Боотура, нууччалыы тылбаастанарыгар Лев Габышев, Владимир Державиҥҥа баллыр тылбааһы оҥорооччу быһыытынан үтүөтэ-өҥөтө улахан этэ. Лев Габышев народнай суруйааччы Николай Якутскай Көмүстээх үрүйэ сэһэнин сүнньүнэн киинэ сценарий суруйбутун, онон таджик фильм Өбүгэлэр кистэлэҥнэрэ диэн уус-уран киинэни уһулбутун саха дьоно бары билэбит. Тоже и люди, и звери, и земля. И это случится, если я укажу купцу дорогу на ручей, и он найдет там золото. Однажды я уже видел, к чему это приводит. И не допущу, чтобы такое повторилось. Да пусть лучше я вырву себе язык, если почувствую, что могу нарушить священную клятву, данную мной когда-то духом предков. Дедушка! Ой, Банча, Ааспыт үйэ биэһини сылларыгар репрессия иккис долгуна кэлэн, чулуу дьоннорбутун сотон барбыта. Манна элбэх айар үлэҕэ киирэн эрэр дьон эмиэ охсуну ылбыттара. Лев Габышев түөрдүүнү сылларга репрессиялэнэн үс сыл лааҕырга олоро сылдьыбыта. Онон биэһини сыллар киниэхэ ыараханнык дьайбыттара. Кини сүүрбэһис сийиэс кэнниттэн реабилитацияланан эрэ баран, санныттан ыар сүгэһэри бырахпыта. Биллэн турар ити сыллар эдэр киһи дьылҕатыгар ыарахан охсууну оҥорбуттара. Суруйааччы Лев Габышев тус олоҕун туһунан сырдаттахха кини кэргэнэ Наталья Никентьевна Поротова, Поротов диэн биллиилээх атыыһыт меценат сиэнэ эбит. Наталья Никентьевна медучилищены кыһыл дипломнаах бүтэрбитэ уонна сэрии кэмигэр Булуҥҥа Быков мыска үлэлээбитэ. Хомойуох иһин Наталья Никентьевна эдэр сааһыгар ыараханнык ыалдьыбыт. Бу кэмҥэ кэргэнин таптала, амарах сыһыана киниэхэ күүс-көмө, өйөбүл буолбута. Дьон кэпсииринэн Лев Львович кыайан хаампат кэргэнин көтөҕөн таһааран, кыһын салаасканан соһон күлүтэтэр үһү. Бу маннык күүстээх тапталтан төрөөбүт оҕолоро ийэлээх аҕаларын таҥара курдук көрөллөрө, таптыыллара, ытыктыыллара. Кини искусство бары көрүҥэр дэгиттэр билиилээҕэ, искусствоны таптыыра, үлүһүйэрэ, оҕолоругар биэс кыыһыгар эмиэ бэриллибитэ. Ол курдук Лира, Ася, Альбина, Луиза, Наталья бары үрдүк үөрэхтээх искусство бары көрүҥэр араас идэни баһылаабыт специалистар. Кэлин сылларга суруйааччы Лев Львович ордук таһаарылаахтык драманы, кыра кээмэйдээх пьесалары, кэпсээннэри, очеркалары, новеллалары, сыаҥкалары, интермедиялары суруйууга уонна уус-уран тылбаастары оҥорууга элбэхтик үлэлээбитэ. Суруйааччы, сценарист, үтүө киһи Лев Львович Габышев 1994 сыллаахха сэтинньи 11 күнүгэр 74 сааһыгар күн сириттэн барбыта. Лев Габышев төрөөбүт норуотугар айан хаалларбыт суруйуулара, саха литературатын туһугар оҥорбут үтүөлэрэ хаһан да умнуллуохтара суоҕа. Две звезды бырайыак быйыл саҥа тыыннанан салҕанар. Күнү доҕоттор тохсунньу сэттис күнүгэр саха циркатын уораҕайыгар барыгытын күүтэбит. Түөрт уонна сэттэ чаастан манна араас эйгэттэн кэлэн кыттыахтара спортсменнар. Эһиги сөбүлүүр чаҕылхай ырыаһыттаргыт уонна биллэр көстөр ити үлэһит дьон ди араас хайысха үлэһит үлэлит дьон үлэһит дьон уонна хаһан даҕаны ыллаабатах дьон кытта бааллар манна онно олуһун диэн долгуйа сылдьаллар бэлэмнэнэ сылдьаллар оннуттан пааралары эһиги номнуо билэттиигит кимнээх ыллаары сылдьалларын уонна биһиэхэ бу саҥа күн биэриигэ төһө кылларынан кэлэннэр ыалдьыттаатылар кэпсээтилэр оннуттан бэлэмнэнэ сылдьаллар Билигин көрөөччү биһирэбилэ аналаат кыайыылаахтарын көрүөххэйиҥ ааспыт сыллааҕы биэриилэртэн. Үргүн анныгар үчараҥ күрөлүүр, үтүкэн сыыра үсүрүн кыталы күҥкүлүүр, ийэ кут сүрэхпэр Иэйини бэлэхтэн имдьимҥэ мичийэр илбистээх уран тыл күүттэн итимин үс кутум иэйэхсит алыгыһан иһиллэн боркутум иһэр сарсыарда айытан итимин үс кутум иэйэхсит алыгыһан Иһиллэн боркутум иһэр сарсыарда айытан Салгын кут сылайан сынньанар мин түспэр сайаҕас тыллаан саннарар күннэги көтүтэр муомнарын бурайар бухатыыр үс кутум үҥэллэр долгуйа үтүөҕэ кэрэҕэ курутум Итимин үс кутум иэйэхсит алгыһын иһиллэн моркутум иһэр сарсыарда айытын итимин үс кутум иэйэхсит алгыһын иһиллэн моркутум иһэр сарсыарда айытын Итимин үс кутум иэйэхсит алгыһын Иһиллэн буркутум иһэр сарсыарда айытын Итимин үс кутум иэйэхсит алгыһын Иһиллэн буркутум иһэр сарсыарда айытын Итимин үс кутум иэйэхсит алгыһын Иһиллэн буркутум иһэр сарсыарда айытын Итимин үс кутум иэйэхсит алгыһын Иһиллэн буркутум иһэр сарсыарда айытын Саҥа сыл салаллан саргыны аҕаллын, үчүгэй сыл үүнэн үтүөнү үксэттин, кэлэр сыл киэркэйэ кэрэнэн сыдьаайдын. Ситиһии сиэттистин, кыайыылыын кыттыстын, алгыспын ылынан аал уотун сандаардын, алаһан сырдаатын, алааһын аһаттын, Туругун тубустун тус санаан туолуохтун, ыралаах ыллыгын ырыаҕа ылланныҥ. Эйигин тулалыыр эйэҕэс дьонноруҥ эйэни эрэли эргиччи сиэттиннэр, саҥаны-саргыны саталлаан салайыҥ, бу олох суолунан дьол-соргу аргыстаах этэҥҥэ айаннааҥ, уруй-туску, айхал-мичил! Наһаа үчүгэй курдук оҕолорбут эҕэрдэлэринэн кынаттанан биһиги бүгүҥҥү хаҥа дьыллааҕы сүргэбитин салгыы көтөҕөн иһэбит. Ол курдук оттон үүнэр сыл илиҥҥи халандаарынан. Туох сылай? Саамай сөп. Дьөһөгөй сыла буолар. Бу сылгы маннык характерын ылар буоллаххына кини түргэн, тэтимнээх дии ол онон биһиги олорсоммут бассыахтаахпыт китэн чөһүр балтаһылтан күүтэбит биһиги элбэҕи. Оннук. Аны туран бу кыһыл өҥнөөх ат буолар сөп. Онтон биһиги бу дойдубутугар элбэх баҕайы дьэ ураты талааннаах, дьоҕурдаах, дьарыктаах дьоннор бааллар, коллекционердар. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас Маайдыттан төрүттээх Елизавета Попова ат фарфоровар фарфоровай статуэткаларын хомуйар эбит. Ону көрүөххэ Даайа Барашкова бараһырта. Дьөһөгөй айыы таҥаралаах ат барахсан саха киһитигэр олус чугас буоллаҕа. Мин ат сылыгар төрөөбүт буоламмын дуу, бу кыыллары олус таптыыбын диэн Мэҥэ Хаҥалас Майа сэлиэнньэтиттэн төрүттээх Елизавета Попова киэҥ коллекциятын билиһиннэрдэ. Уопсайа 71 фарфортан оҥоһуллубут араас быһыылаах-таһаалаах тас дойдулартан кытары кэлбит аттар дьиэтин иһин киэргэтэллэр. Аан маҥнайгы фарфоровай атын Дьокуускайга автовокзал оройуонуттан атыыласпытын истиҥник ахтар. Туохха тысяча мелочей бурку здание эрдэҕинэ икки тыһыынча манна куоракка операция олох ыйдан оҥостон киирэр курдук дьэ хаччылынан үптэрэн киирбит моччуларга үс тыһыынча диэн улахан этиллибине онно кэлэн бараммын автовокзалга темах космар этон хаһайсына тысяча мелочейге киирдим онно арай көрдөхпүнэ наһаа үчүгэй ат турар ол атым бу баар Бу турар. Бу ааты буоллаана мин ылыахпын наһаа баҕарабын, только ол дьиэ эмтэнэ кэлбит хаччым барыта барыахтаах чоҕуна. Ону чэ төттөрү таары кэллим бардым аҕай киирдим таҕыстым аҕай тахсан бараммын төттөрү киирдим. Решительно киирдим да ыллым. Ээ чыттан ылар буолта балыыһа киирдэхтэн туох хаччы миэхэ туох наада диэбит курдук ананным. Онно чэ ыллым. Дома тиийбиппэр буолла соһуйдулар мама диэдилэр эбитэ. Онтон хайдах онтон да манталата хайдах олох хараҕым сырдаан барбыта. Бу мантыгам саныы хадыбын, үөрэбин, ханыы хадыбын хайыбын, оннуттан дьэ онто ото дьэ аттарбын мунньан барбытым. Хаамай хөбүлээн мунньар статуэткаларым ЛФЗ оҥоһуктара. Аан бастаан императорский фарфоровый завод диэн этэ биллэн турар. Императорскай резиденциялары бартын улахан маннык оҥоһуктар вазаларын, иһиттэрин, хомосторун кини оҥорор. Кинилэри билинэллэр. Вот ол фарфоровый завод миэхэҕэ оҥоһуктары баардыт сүрдээн киэн туттабын, онно охто хаттыыбын, онтон хомуйа хаттыыбын, уонна бу дьэ кэнники хака хиригэр, бэйбитигэр наһаа үчүгэй дик оҥорор буоллулар. Холобура чанаар бу улуустар оҥороллор. Бу бэйэм төрөөбүт улууһум Мэҥэ Хаҥалас. Манчаары 200 сылы ыраатта. Индивидуальный хакаана кытайга оҥотторон аҕалбыта. Ону буола буола ыалдьыттарыгар, арыйан улахан виптарга бэлэхтиирэ. Ону би миэхэ тиксибитэ. Бу музейдарбар биэрбиттэригэр буолан бу музейдар миэхэ тоҕо түгиһиннэрбиттэр дитэхэн бу туга быстыбыт эбит. Батыйата. Онон кэлэн турар, онтон миэхэ туох буолуоҕай батыйаламматын, а так бэйэтэ манчаарым мөссүөнэ баар. Уонна бу Оҕолор этэппитин курдук онно манна бардахтарына бу Черногорияттан кэлбитэ, ити Болгарияттан кэлбит, ити Кытайтан олорор диэбит курдуктар элбэхтэр. Манна буоллаҕына биир хаамай эмиэ тохтуур сылгым бу баар. Олох сахалыы дии. Сахата бу дьиҥнээхтик буһарбаллан турар үөр сылгытыттан тахан бу иһиллиэҕэй турар көрөстө. Кылгас атахтаах, түүлээх, уһун түүлээх Ол фарфорга онну кытта биэрбиттэр. Наһаа үчүгэй бу көмүөл оҥоһууга. Маннааҕы биһи бэйэбит кэннэрбит. Ол курдук бэйэбит сахабыт сиригэр оҥорбут арааһынай көмүөл, 21 век оҥоһуктар элбэхтэр. Бааллар барыл онно таһаарбыт кэмнэригэр батын ыла сатыыбын, баар оҥоро сатыыбын. Ол биһигэр Германияттан бу кыра кыһым сакаастаан ылбыта. Билиҥҥи үйэ буолан Германия курдук иттэ хакаастаан ылбыта. Бүлүгэр нежнайын дьэ бу кинилэр аттар алыбы чахчы дьэ бу биһи аппытын хороонун көрүнэрэ дьэ бу кинилэр биэлэрэ маннык тонкай наһаа үчүгэй оҥоһуулаах олох изящный баайы быһыылаах таһыылаах аттар. Онтон бу сааһырбыт да киһиэхэҕэ баҕа санаата элбэх. Отон дьөһөгөй сылынан буолла тэн специально тугу статуэтка ыллын да диэбитин уох ол гынан буолан мин саха киһитэ саха дьахтара үйэтигэр биирдэ үчүгэй хаачыстыбалаах туохнан кыбытыгынан ат симэҕин оҥоруохтаах диэн өйдөбүлгэ ханан эрэ аахан ырааҕын ылбыппын быһыылаах ол онно олоҕураммын дьабыйа саҕалааммын тиктим бары көрөөччүлэри үлэһит бу НВК үлэһиттэрин саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин саҥа кэлбит 26 сылынан ат сыла буоларын быһыытынан мин олох сүгүрүйэр кыылым онон буоллана ат сылын иһэхэҕэ уонна барыбытыгар саха дьонугар хобугурдук аттык туга эйгэтэ биһигини өрүү арчылыы сырыттын, көмүскүү сырыттын. Онон былаана барыгытыгар дьолу-соргуну баҕарабын. Ат курдук көмүскэллээх буоллахпытына биһи өлбөт-сүппэт айылгылаахпыт. Саха циркатыгар бэлэмнэнии күүстээхтик барар туохха, биллэн турар, астык остуоруйаҕа биһиги биирдилээхтэрбит тиийэн дьэ көрдүлэр-иһиттилэр туох остуоруйатай уонна хаһан көрдөрөллөрүй? Күн аайы хара сарсыардаттан циркэ аренатыгар бэлэмнэнии үлэтэ өрө оргуйар. Артыыстар хас биирдии хамсаныыларын кичэйэн чочуйаллар, соһутар нүөмэрдэрин өссө тупсаран биэрэллэр. Нуучча уонна хотугу норуоттар остуоруйаларыгар олоҕурбут «Книга чудес» туруоруу таһымынан, көрүҥүнэн, нүмердэринэн кэлбит көрөөччүлэргэ астык эйгэни олохтуур дьылҕалаах. Аныгы кэм тэтимигэр эппиэттиир хайа да көлүөнэ ыалдьыкка сөп түбэһэр туруорууну циркэ дириэктэрэ Сергей Расторгуев бэйэтэ хонтуруоллаан салайар. Уратыта диэн быйыл биһиги саамай ураты үчүгэй уникальнай лауреаттарбыт онно-манна аан дойдутааҕы фестивалларга кыттыбыт Номердарбыт жонглердар, акробаттар уонна воздушнай салгыҥҥа акробаттар бары кытталлар. Сыана уота-күөһэ дьүрүскэн дьиэрэйиитэ, артыыс тутта-хапта сылдьара барыта чаһы курдук чуолкай буолуохтаах. Эдэр режиссер Фекла Попова-Колесова хамаандатыттан үрдүк таһымы ирдиир. Кини этэринэн маннык курдук туруоруулар биир-икки күн иһигэр бэлэм буолбаттар, кырата сыл аҥаара кэрчик кэм наада. Идеятын буллаҕына биһиги уже сыл саҕаланыытыгар примерно маннык буолуон сөп эбит диэн бэлэмнээбиппит. Онтон сайын сылдьан сайын устата, күһүн устата бу сценарийбытын чуолаан үчүгэйдик көннөрөн хайаан уже күһүнтэн этиэххэ сөп күһүнтэн уже саҕалаабыппыт. Күнү көрөөччүлэр мин аттыбар туруоруу сүрүн дьоруойдарын толорооччулар олороллор. Ол курдук Александр Оконешников уонна Ян Петров. Дорооболорун уолаттар. Дорооболорун. Мин геройум аата Ваня. Онна Ян бөрө. Ваня Волк диэн нууччалыы сказкаттан чуть уларытыллыбыт туга вариана диэхэ. Бэйэҥ персонажың туһунан кыратык сиһилии кэпсээрэ. Ваня буоллаҕына туйгун үөрэнээччи, наһаа элбэҕи билэр, мындыр өйдөөх, сытыы-хотуу уол диэххэ сөп. Дьэ, бөрө буолар хайдах эбитий? Тэ ыараханнардаах эбит. Мен бастаан бастаан ханаан көрдөххө мен чэпчэки курдук этэ. Но хас выход аайы таххан, постоянно эмоцияны уларыйар, киһи туга уларыйар. Ыараханнаах үчүгэй чэпчэки киһи ылыныан сөп эбит. Бу иннинэ сүрүн оруолларга тиксээччигин дуу? Ох. Очону бу бастакы улахан оруолу буолбута. Ыт буолбута дии. Ыт буолбута. Ыттан бөрөҕө көстөн Олон наһаа үчүгэй оруолларга тиксэрэ эбиккин. Сүрүн оруолун кисер бол. Луна диэн ыттардаах кыыс туһунан историяҕа эмиэ иккиэн онно ыттар буолбут. Дьэ, очоҕуна олох наар иккиэн түбэһэр эбиккит ролларга. Иккиэн. Ардыгар түбэһэн ылабыт. Түбэстэхпитинэ ынырык үөрэбит. Чугас чугастыы табаарыстыы буоламмыт үөрэ-көтө. Орулбутугар онньурга чэпчэки буолар диэн. Бэлиэтиир буоллахха, саҥа цирковой көрдөрүү тахсар буоллаҕына, көстүүмнэр эмиэ сабыс-саҥа буолаллар. Сулустуу күлүмнүүр таҥаһынан бүрүммүт Кирилл Павловы үҥкүүлээ бырайыагынан үгүс киһи билэр буолуохтаах. Кини бу туруорууга Кощей оруолун толороору сылдьар. Наһаа үчүгэй көстүүмнээх эбиккин дии. Эн бу оруолгар киирэргэр анаан-минээн тикпиттэрэ да? Аха, именно бу оруолганнан хаус саҥа көстүүм олох бартытыга сылдьар диэ курдук. Онтон киһи упсанан төһө долгуйар эбитий оруолга тиксэн баран? Тон бастаан долгуйаҕын аха ол кэттэн үөрдигэр то маннык оруол биэрбиттэрин наһаа үөрэбин. Оруол онньох маарбытым. Онно бастакы главный антагонист буоларбыттан то үөрдэҕим диигэр. Саҥа дьыллааҕы сынньалаҥ кэмигэр оҕолорго уонна төрөппүттэргэ бу курдук астык тэрээһини Саха циркатын кэлэктиибэ бэлэмнии сылдьар. Книга чудес туруоруу циркэбит уораҕайыгар ахсынньы 27 күнүттэн тохсунньу 11 күнүгэр диэри көстүөҕэ. Аскалон Семенов, Иван Иванов, Саҥа күн. Дьөрү күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бүгүҥҥү сарсыардаҕа эпиирбитин бу сылга түмүктүүбүт. Оттон күн хассын эмиэ саҥа күн биэрии үлэтин салҕыаҕа. Билигин Айталаан бөлөх эһиэхэ бэйэтин эҕэрдэтин тиэрдэр Google ырыа. Салайааччы Мария Сергеевна Семенова буолар, онон дьэ саҥа дьыллааҕытыгын хас биирдии киһиэхэ аттаах тыыны бэлэхтээтин. Эн ситимиҥэ, мин ситимиҥэ, кини ситимҥэ олоробут күн аайы, күн аайы, ол аайы, кэм-кэрдэ сүрүгэр тохтонул бата.